not in that position as a permanent position. And Jesus said to Martha in John chapter 11, verse number 4, for the sickness of the man Lazarus is not unto death, but it is. Hauna lingwe dzina lifanywa onala Jesu dzina lilina manda dzina liliyachidza hauna lingwe dzina lifanywa nala Jesu dzina lilina manda dzina liliyachidza hauna lingwe dzina Jesu ha balelwi. Ḽihone fulufhelo kha vha ḓivhaho Yesu. Tendani kha Murena Yesu, Yesu. Ḽihone fulufhelo. Tendani kha Yesu. Fulufhelani Yesu. Hu na ndavha na inwi. Ḽihone fulufhelo. Kha vhoṱhe vhone. Uri ngekanyo dzanga si dza u ni vhaisa vho inwi, ndi dza u ni ṱhogomela, ndi dza u ni ṋea vhumatshelo havhuḓi. Fulufhelani kha Yesu. Yesu ndi phindulo ya vhutshilo haṋu. Jesu ḽihone fulufhelo. Ṋamusi dokotela a tshi ri dzo fhela nga vhone, ḽihone fulufhelo. Kha vha ise maṱo kha Yesu. Ri ri o vuwa Lazaro vhafuni, tshaloni vho vha vho no ḓi mu tiba nga tombo. Thaidzo yavho ndi mini? Nyimele yavho ndi mini phanḓa ha Yesu? O fhola mufumakadzi wa vhulwadze ha ṅombe, nge a tou kwama lupendelo lwa nguvho ya Yesu. Na vhone kha vha tende, Jesu ha balelwi. O vuwa ṅwananyana, Yesu tobulari Talitha kumuye, takuwa mwananyana. Talitha kumuye, Talitha kumuye, yeah, yeah. Kama setseke Yesu, musi vhathu vha tshi ri dzo fhela nga vhone. Kama setseke Yesu. O vuwa Lazaro vhafuni, yeah. Vhulwadze havho ndi mini kha Yesu? U sa wana mushumo ndi mini kha Yesu? Kha vha yedze Jehova. A tshi ṱutshelwa nga zwoṱhe, o sedza kha Yesu. Na vhone vha ḓo fhola, vha ḓo wana mushumo, vha ḓo vhofholowa. Kha vha vhudzise Shadraka na Meshaka na Abednego. Yeah. Oh. Tshedza tshanga iwe mutshidzi wanga. Ha, ha, tshanga. Tshedza tshanga, mutshidzi wanga, oh, dzinga ofhi tshithu, ngauri u tshedza tshanga, dzhavhelo ḽanga, vhukhudo hanga. Tshedza tshanga, iwe mutshidzi wanga, thinga ofhi tshithu, ngauri dzhavhelo ḽanga, vhukhudo hanga. Tshedza tshanga, oh, tshedza tshanga, ha, dinga ofhi, dinga ofhi. Tshedza tshanga. Sedi langa, Mopholosi wa ka, ha nkeke ka hloka letho. O sedi la ka. Sedi la ka, Mopholosi wa ka, ha nkeke ka hloka letho. Ah, sedi la ka, sedi la ka, sedi la ka, oh, Mopholosi wa ka, Ha nkeke ka hloka letho. O sedi la ka. Sedi la ka, Mopholosi, Mopholosi wa ka, ha nkeke ka hloka letho. O sedi la ka. Tshedza tshanga, mutshidzi wanga, dzinga ofhi tshithu. U tshedza Tshanga. One more time. Tshedza tshanga, mutshidzi wanga, dzinga ofhi tshithu. U tshedza tshanga, sedi la ka. Jesus the King of Kings. Jesus the King. Ndi masiari tshivhidzo tsha Murena. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Ro no vha murahu ha tshifhinga vhukuma nga zwithu zwe zwa vha zwi nnḓa ha ndango yashu, mara naho zwo ralo kha ri thome mushumo hono wa tshihumbudzi, mushumo hono wa memorial wa makhulu washu, wa mme ashu, mukereke na riṋe, mudzulatsini, zwoṱhe zwe vha vha zwone kha riṋe. Kha ri thome hono mushumo vha tshi khou pfa vho ṱanganedzea, naho hu tshi ḓo swika tshipiḓa tsha u vha ṱanganedza, fhedziha kha vha ri nṋe sa mutshimbidza mushumo ndi vha ṱanganedze. Nṋe ndi pfi Mavhuthu Masithi, na nṋe ndi muḓulu wa fhano wa Vhuphophi. Ro vha ri tshi ḓo ri ri tou wana luimbo. Mukegulu vha vha muluṱere vhukuma, muluṱere ane o vha a sa khou tou wala nga nṱha, a sa khou tou kashela. Ndi a kholwa vhathu vhanzhi vhane vha fhanoni dzi nyimbo dza mukegulu kana nyimbo dza kereke ya mukegulu vha dzi ḓivha, dzine a vha dzi ḓivhi vha ḓo ḓi pfa vhaṅwe vha tshi khou ḓi ṅuṅuna. Tshino dina ndi uri ro ambara mask, a vha nga ḓo kona na u vhala dzi lips dza vhathu zwori luimbo lu khou imbiwa lu tshi ya nga gai. Fhedziha kha ri wane luimbo 156 khotsi anga muṋe wanga, just verse 3, ri tshi khou wana vho Mrs Mutshekwane vha tshi khou ri vulela hono mushumo, vha tshi khou ri swikisa muṋe washu. Khotsi anga muṋe wanga, vho no thoma, vho no kona u sima kha vha ri simele verse 3 fhedzi, hu tshi khou ḓa vho Mutshekwane. Ari rabele. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Muṋe wanga, ro ḓa fhano khulunoni khethwa ya vhone nga ano masiari, ri ḓisa dzithendo na dzindivhuwo ngei muṋe wanga vhone vha ri ṋea hetshi tshifhinga tsha uri ri ḓe ri kuvhangane hafhanoni sa muṱa, ri tshi elelwa mishumo mivhuya yoṱhe ye mme ashu vha ri itela yone, na tshifhinga tshe muṋe wanga vhone vha vha vho ri hadzima vhone. Nga hetshino tshifhinga, Murena Mudzimu wanga, riṋe ri ri zwoṱhe zwo luga, ri isa maṱo kha vhone murangi na mukhwiṋenyedzi wa matshilo ashu. Kha vha ri farise muṋe wanga kha heino tshumelo yoṱhe, vha ri dededze, vha ri range phanḓa kha tshiteṅwa tshiṅwe na tshiṅwe. Muṋe wanga, Muya Mukhethwa kha vha dzhie ndango, vha ri dededze, ngauri nga riṋe vhane a ri koni tshithu. Ri khou tenda na u fulufhela muṋe wanga uri vhone vha na riṋe kha heino tshumelo yoṱhe. Ri a vha renda muṋe wanga ri tshi vha khoḓa, ri tshi ri kha zwoṱhe kha hu hule vhone muṋe wanga, riṋe ri ṱukufhale, ri tshi ri Murena ri a livhuwa. Amen. Ri khou livhuwa u swikiswa ha muṋe washu. Ndi tshi thoma wono mushumo a thi ngo bvula maski nga rizini. Ndi a kholwa vha khou ḓi zwi vhona mishumo i tshi khou itiwa. Vhathu vha tshi ḓa afha kha maiki vha tshi khou ḓi bvula maski. Nda ndi khou ri ndi vha sumbedza no vha songo bvula maski ipfi ḽavho ḽi kha ḓi pfala. Zwino a ri ite nga yeneyo nḓila. Ndi khou livhuwa na Vho Mrs Mutshekwane vho ita nga yeneyo nḓila. Musi ri afha a zwo ngo tou vha zwo tou khakheaho, ro ḓa hafhanoni nga lufuno lwa Mudzimu. Musi ri hafhanoni ndi a kholwa vhunzhi hashu ri nga tendelana na mushumo woṱhe une zwa uri ri khou ḓo pembela vhutshilo ha mukegulu. Ri hafhanoni nga yeneyo reason. So kha ri khoḓe na u renda Mudzimu nga uri vha vho ri ṋea mukegulu. Ri tshi khou isa phanḓa ri tshi khou ḓo tou ṱanganedzwa lwa tshiofisi. Ri ḓo dovha ra wana luimbo 168 yiso tondaha yiso rangaha vese mbili dza u thoma ri tshi khou wana vho Joseph Masithi vha tshi khou ḓa u ri ṱanganedza lwa tshiofisi. Vha ḓo zwi vhona hafhanoni uri mushumo hounoni woṱhe ri khou tshimbidza nga tshashu kana nomboro heinoni vha khou ḓi i vhona. Zwino vha songo mangala zwipiḓa zwinzhi zwi tshi khou ḓi itiwa nga vhathu vha fhano hayani, ndi ngauri mushumo uno ndi wa nga fhano hayani, a si wo ḓoweleaho nga maḓuvha une wa vha u khou farwa nga kereke. So ndi ngazwo vho zwi vhona vho Mrs Mutshekwane vha tshi khou ḓo vula mushumo hafha nga thabelo. Kha ri wane luimbo 168 yiso tonda yiso ronga vho Joseph Masithi vha tshi khou ḓo ri ṱanganedza lwa tshiofisi kha hono mushumo. Ndi a livhuwa Mudzimu zwa mushumo. Arali hu tshi nga unga ri a wana vhane vha nga kona u ḓadza dzulo afha ri tshe nazwo, a ri ḓivhi uri kana vha khou tou nyaga muyana, arali vha tshi nga dzhena vha ḓadza hezwi dzulo afha ri nga vha ri right. Arali vha khou zwi pfha ndi hone vha lavhelele nnḓa vha ḓo vhathu vha ambe navho. Ndo livhuwa Mudzimu dza mushumo. Ndi khou ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe a re fhano o ḓaho nga u pfha zwe zwa bvelela muṱani wa Masithi. Zwo bvelelaho muṱani wa Masithi ri nga tou ri a zwi tou mangadza. Ende kha vho riṋe vhana vha Masithi na vhaḓuhulu na vhoṱhe vhane vha vha tsini na riṋe, zwe zwa itea ri tenda uri ndi zwe Mudzimu vha dzula vho zwi vhekanya uri zwi ḓo itea nga u ralo. Ngani ndi tshi amba nga u ralo? Ndi amba nga u ralo ngauri muthu o ḓaho a ṱolela mukegulu a vha vhona nga tshifhinga tsha hone tsha musi tsha dzi vhege dzavho dzo fhedzisela. Muṅwe na muṅwe a tshi nga ḓivha na thabelo uri Mudzimu kha decide. Ho vhuya swika huṅwe he musi ri tshi vho rabela riṋe vhaṅwe Ri ita ri tshi vhona Mudzimu u nga ri u khou lenga, nga vha ya tshi ṱavhanya, ngauri nyimele ya i si tsha vha yavhuḓi. Ndi ngazwo na zwino ri fhano, na musi ri tshi khou amba ri pfa ri a ri na dziṱhoni, ri pfa ri proud, ngauri Bivhilini ho ṅwaliwa upfi na u tshila hani a huna muthu ane a nga tshila u swikela. Zwi amba uri miṅwaha yashu yo kaliwa. Zwino kha mukegulu ri tshi tou humbula, ri vhona uri yo kaliwa ya swika hune ya pfukha. Ndi uri yo vha i bonasi nga nṱha ha bonasi nga nṱha yo tshila. Zwino mukegulu vha lalama. Mukegulu a huna muthu ane a nga ri a tshi amba ri vha mukoloda. Kha vhana roṱhe a huna na muthu ane vha mukoloda, na kha vhaḓuhulu a huna na muthihi, na kha vhaḓuhulu ḓulwana vho ita mushumo wavho. Hezwo zwithu zwi fhedza tshi khou ri ḓisela muhumbulo uri ri tshi kuvhangana fhano ri vhe ri khou tou takalela zwe mishumo yavho ye vha ita. Vho ita zwithu zwine a si vhathu vhanzhi vhane vha nga zwi edzisa, a si vhathu vhangana vhane vha zwi kona. Mishumo yavho yo vha mihulwane nga maanḓa, nahone u nga ri u tshi amba wa ri yo vha mihulwane nga maanḓesa. Zwino vhathu hafha ri khou vha ṱanganedza, ri khou vha ṱanganedza nga mbilu dzo takalaho. Arali nṋe wa ṅwana wa lupedzi ndi tshi khou amba uri ri khou vha ṱanganedza nga mbilu dzo takalaho, vha fanela u zwi pfesesa uri ri khou amba zwa vhukuma, ro takala uri zwe ra dzulela zwone ndi zwifhio. Zwino zwa u ṱanganedza hezwiḽani, vhaṅwe ri tshi ṱanganedza vhaeni vho khou amba uri nga hafha hu na thoilethe ifhio, nga hafha hu na mini. Zwino hafha a ri thi ḓivhi zwa uri ri ḓo ri thoilethe nga gai, nga hafha vha ḓo ita mini, nga hafha vha ita mini. Zwi amba uri vhone vha tou humbula uri arali mupo wo ḓi tou ḓa kha vhone vha tou ita hani. Nṋe na nṋe ri vhaeni fhano hafha kerekeni. Ndi a livhuwa. Ri khou livhuwa u ṱanganedzwa nga heyo nḓila. Ro ḓa hafha u pembela vhutshilo ha mukegulu sa zwe ra sumbedziswa zwone, nga ri vhe vhathu vha sumbedzaho uri hoyo memo ro u wana, ro ḓo u pembela vhutshilo ha mukegulu. Ri tshi khou isa phanḓa na hono mushumo, ndi khou takalela uri vhathu vhanzhi vha no khou ḓa hafhanoni a vha khou ya vha fhedza tshifhinga, vha khou tou ri ga ga, zwithu zwavho zwa namba zwa fhela nga yeneyo nḓila, nahone tshipikwa tsho kona u vuledziwa. Kha ri thoma u wana vhaimeleli vha zwiimiswa kana zwipiḓa zwo yaho nga u fhambana, hune ri ḓo ri ri khou wana luimbo 161 wa Mbuyela o ntiba maswiswi, ri tshi khou wana muimeli wa kereke a tshi khou ḓo u amba maipfi mavhili mararu nga mukegulu. Ndo amba nda ri mukegulu vho vha muraḓo vhukuma ane ha khou tou kashela wa kereke ya Luṱere. Zwino nga ri pfe uri vha kereke vha tshi vha amba mukegulu vha khou ri mini, vha khou ri zwe vha itela ndi zwini, nahone zwine vha ḓo sala vho fara ndi zwini. 161 wa Mbuyela o ntiba maswiswi, ri tshi khou wana muimeli wa kereke. Muimeleli wa kereke a ri na muthu we a fariswa tshipiḓa tsho imela kereke. Ri wane iṅwe vese a tshi khou ḓa ngei hanefha phanḓa. A ri wane vese yo fhedzisa. Tshipiḓa hetsho ri ḓo vha ro tshi ri pfuki zwiṱuku u nga ri vha tshe vho fareledzea. Ri ḓo pfukela kha tshipiḓa tshi no khou tevhela, muimeleli wa muṱa. Muimeleli wa muṱa, ri na muimeleli wa muṱa kha sia ḽa Masithi hune ndi Vho Selina Maphorogo, and then ra vha na muimeleli u bva Magoba, Vho Mr John Magoba. Ri ḓo ri ri tshi khou imba luimbo 153, luimbo 153 havho vhavhili vha ḓo ḓa, ono khou thoma u ḓo ḓa ima hafha, muṅwe a ima hafhanoni, ra ita nga yeneyo nḓila. 153 ndo khathutshelwa nga Murena. Ndi khou livhuwa muthu o imaho fhano o dzhena mabutsini a muṅwe muthu. Hoyu a no khou amba fhano ndi Maanḓa Ben Mafangambili wa ha Magoba, o farelaho mukomana wawe ane a vha John Makondelela Magoba. Nahone ndi tshi khou amba ndo rali, nṋe kha vho malume kana kha dzikhaladzi dza mukegulu ndi nṋe lupedzi muṱukusa kha vhoṱhe. Zwinzhi zwi ḓale naho zwi sa koni u zwi amba, zwi ḓo vha zwi khou tevhedza tshiimo tshine nda vha khatsho. Ndi zwone muri muhulwane wo wa riṋe nga tshashu ro vha ri tshi vha vhidza uri Mandela. Havha mukegulu nga maanḓa maanḓa kha nṋe, ndi to amba ngoho yo ḓalaho. Nṋe ndo vha ndi muṱuku nga maanḓa vha tshi kha ḓi dzula Elim muṱani wa Masithi, mukalaha Vho Dzhani vha tshi shuma tshibadela. Nṋe ndo thoma u vha ḓivha zwavhuḓi nga ndavha ya zwipotsoni Lemana. Ndo vha ndi tshi pfa hu tshi pfhi hu khou iwa zwipotsoni Lemana, nda lila nga maanḓa uri ndi songo vhuya nda sala ndi tshi ḓivha uri musi ndi tshi ya hangeini ha Vho Dzhani ha Masithi ndi ḓo ḽa zwiṅwe zwithu zwo no nga makumba, zwo no pfhi ndi dzi eggplant. Hezwo zwithu zwa tshi nḓifhela nga maanḓa. Na musi naho musi ri tshi khou ya haningei muḓini vha tshi nga amba vha ntsia zwanga vha ṱuwa vha ya zwipotsoni. Tshiṅwe tshe tsha tshi ntakadza nga maanḓa muṱani wa Vho Phophisara ndi donngi dze ndi tshi khou swika hangeini nda lisa, nda dovha hafhu Nda namela ndi tshi khou amba ngoho yo ḓalaho, hedzo donngi dzo ḓo fhela muṱani wa Magoba dzi tshiliswa nga onoyo o imaho fhano. Ndi a humbula ḓuvha ḽithihi i tshi mpunḓula nda wela kule, nda thoma u sendela murahu khadzo. Ho vha hone ḽiṅwe nga meila, ndi a guda u pana dza vha zwoṱhe ngo ralo. Ha vha khaladzi anga u pfuluwa vha tshi bva ngei vha tshi ḓa hafhanoni, ndo vha tshi vha thoma u fhembuluwa, na vhone vha tshi kona u mpfa nga mpfuna nga maanḓa. Ndi humbula kanzhi kanzhi ndo vha ndi tshi ri u ḓa, ndo lemala nga maanḓa u ḓa fhaṱo ya nḓu, ndi tshi u ḓa kanzhi ndo vha ndi tshi dzhena hafha muḓini nda ḓa nda vha vhona. Tsha tshi ntakadza nga maanḓa ndi ya musi ṱhaṅwe ho ḓa mitambo hafho stadium hafha he ḽa swa hone dzina ḽa mukegulu ḽa Sobaka, naho tshi pfhi vha vho songo funzea, vho vha tshi kona zwithu zwinzhi zwa nga mishumo ya zwanḓa, u baka, vha zwi pfukisela na kha vhana vhavho vhane vha vha hone fhano. Ṋamusi nangwe vha tou sedza hani kha vhana vhavho vhoṱhe, a huna na muthihi a no pfhi vhe u dzula nga zwanḓa. Ndi zwi ḓivha nga maanḓa. So ndo vha ndi tshi ndi u ḓa hafha mitamboni hafha, nda sa thoma nda ya nda nyaga hune vha vha hone, mbilu yanga ya vha sa takali. Tsha tshi ntakadza ndi tshi uri vha ḓo swika ndi tshi swika naho ndi songo renga, vha swika vhe tswe, nda ṱuwa nda ya ndo dzula murunzini ya ngei nṱha. Ndi zwavhuḓi zwa vhukuma riṋe vha ha Masithi na vha ha Magoba ro ṱutshelwa nga muhaga, nga mukegulu mme ashu we ra vha ri tshi mu funa zwingafhangafha. Zwo tou dina tshithu tshihulwane nga maanḓa hezwi u tshi vho vala stadium, vha tshi pfhi vha tsha ḓa stadium mini mini mini. Ndi a vhona zwo vha vhangela ho thoma u pfhuwa vha ndi zwenezwo, zwa ṱuṱuwedza uri vha vhe na u ḓelwa nga gonobva, ngauri ndi muthu wa funa u dzula a khou shuma nga zwanḓa, mara u sa shuma nga zwanḓa zwino zwa thoma u vha ḓisela thaidzo, ha thoma u ḓala malwadze afhio na afhio o fhambananaho. Ndi zwone hezwo ri a zwi ḓivha, vhaḓuhulu vhavho, vhana, mashaka na zwoṱhe kana na vhoṱhe vhane vha vha tshi ḓivha havha mukegulu, musi vha tshi vho farwa nga malwadze o fhambananaho, tshe tsha tshi khakhea nga maanḓa kha mukegulu tshithu tshithihi fhedzi tshe tsha nyanisa uri vha ḽe mbilu vha tshi ya phanḓa, ndi ya uri khonani dzavho dze vha vha tshi shuma nadzo kana dze vha vha tshi dzula nadzo tsini nadzo kana vha tshi shuma navho, vho vha tshi khou ṱuwa phanḓa havho, zwa ḓisa tshikhukhuso tshihulwane nga maanḓa mbiluni yavho uri na nṋe ndi ngani tshi sala hu tshi ṱuwa havha vhaṱukuṱuku. Zwo vhaisa nga maanḓa hezwo zwithu. Vhathu a vhe ndi songo fhedza tshifhinga tshinzhi tshinzhi, mukegulu vha tshi ṱuwa u fhedza maḓuvha kana ndi ya sumbe kana ndi nga vho 14 kana zwiṅwe zwenezwo, vho guma u amba vha si tsha amba na muthu. A vha ḓo dzhia vhuṱungu vhane vha khou raloho, ndi vha khou ṱoḓa u mbudza nṋe uri inwi itani mini mini, sa hana u bva. Zwi vha vha hani, ndi khou ya kumulaedza uri a ite zwifhio, tshanga ha vha u imisa tshanḓa fhedzi uri yowe mini mini mini. U tshi u swika vha soko uri vha tou pfa nga dzina, ndi Beni, ee hai ndi nṋe mini mini, ndi mugedegede, ndi nṋe mini mini. Vha Masithi vha Magoba kha ri ḓi pfare, nṋe kha nṋe ndi khou ri havha muthu vho ṱuwa sa muthu muhulwane, sa muthu we a vha khou pfha u vhavha, nṋe ndi khou ri vho awela. We vha vha vhona kha vha zwi dzhie zwa uri vho tou awela, na uri riṋe kha ri zwi dzhie sa uri ndi gundo, ri pembele. Nda. Ri khou livhuwa u imelwa nga heyo nḓila. Muimeli wa vha Masithi Mrs Selina Maphorogo u tou vha na voice note ine ya vha hone ine ri ḓo i tambelwa nga havhanoni vhane vha khou ri thusa nga dzithambo nga hafhanoni. Musi arali vha tshi kha ḓi lugisa nga henefho vha vha vho tou ri wanela muzika wo fholaho une a khou yelana na honoyo mushumo. Vha tshi fhedza vha ḓo kona u ri tambela hoyo mulaedza une ro u lindela. Khotsi anga, muṋe wanga, maanḓa anga. Zwisiwana na vhalidzi. Musi vha tshi khou lugisa dzithambo, kha ri vhe ri khou sia hetsho tshipiḓa, ri ḓo tshi vhuyela musi vho no luga. Ri tshi khou ya kha muimeli wa vhuraru, muimeli wa vhadzulatsini kana dzi neighbor, hune ri ḓo imelwa nga vho Mrs M Nemukovhani. Mrs M Nemukovhani, arali nga hafho kha dzithambo vha tshi nga ri wanela luimbo musi vho Nemukovhani M vha tshi khou sendela nga hafha tsini u imela vhadzulatsini. O moholo wena, o moholo, boholo ba hao bo ya makatsa ka mehla, boholo ba hao bo ḓo ri farela zwiṱuku ri na dzi challenge dza thekhiniki nga hafhanoni. Hu na zwipiḓa zwine zwo tou rekhodiwa hafhanoni zwine vha khou lingedza zwi dzudzanya, then hezwo zwipiḓa zwoṱhe ri ḓo zwi tamba nga khathihi. Ndi muimeli sa zwe nda ambisa zwone wa muṱa na kha dzi neighbor, ndi vhone vhathu vhane vho tou rekhoda, vha ḓo ri musi zwo no dzudzana vha ḓo zwi ita zwa kona u ḓa kha riṋe ra pfa maambiwa avho vhathu. Kha ri ri musi ri tshi khou isa phanḓa ri tshi khou wana luimbo, ri vhe ri khou wana muimeli wa dzi in-law hune ndi vho Mrs A E Masithi, muimeli wa dzi in-law Mrs A E Masithi. Thi ḓivhi uri vha ḓo ḓa nga luimbo kana nga ngei ri na luimbo lwa ri lugisela na. Ndumeliso dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Vho ri ṱanganedzaho hafha vho ḓi amba vha ri vha last born ya mukegulu. Vha ri sa muṱa ri pfa uri mukegulu vho awela. Zwino havha na muthu o awelaho zwi amba zwori zwi vhofholola na mbilu dzashu, a si zwone kani? Zwino ro dzula sa vhathu vhane vha pfala vha tshi kha ḓi nga vha kha ḓi vha vho vhofhea. Ende vha dzula vho ṱungufhala nga u ralo, vha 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 tshi khou sumbedza uri vha kha ḓi ri pfela vhuṱungu na zwino. Ende zwi ḓo ri delaya u healer, zwi ḓo ri delaya u fhola. Mukegulu vho ambiwa upfi vho vha vhe muthu wa kereke nga maanḓa. So hezwi ri tshi imba, kha ri imbe ri tshi zwi elelwa zwa uri ri khou u kanda kha milenzhe ye mukegulu vha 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 khou tshimbila khayo. Hezwi vha tshi imba zwi na na u ita uri na riṋe muhwalo une ra vha nawo u eḓuluwe, u fhungudzee tshileme tshau. Ndo livhuwa. Ndo tou ri ndi thome u bvisela hezwo zwithu khagala uri vha songo ri pfelesa vhuṱungu. Riṋe vhane ri khou pfa uri ro no vha strong. Ndi khou ḓo amba ndo imela vho Mazwale vha mukegulu. Ya. Vhathu vhoṱhe vho no amba u hafha u swika zwino vho no amba nga ha mukegulu. Nṋe ndo swika ngei muṱani wa Masithi nga 1983. Ndo wana ho sala makhadzigelana. Havha vhathu vhoṱhe vhaṅwe vho vha vho no ṱuwa. Makhadzigelana o sala a vha a si muthu wa hangei tshino. O vha tshi tou vhuya. Zwi amba zwori muthu ṅwana wa musidzana wa vho sala ho vho hu nne na khotsi munene vho Joe. Nda swika muṱani wa Lufuno, muṱani wa Vhududo. Vha ḓo zwi elelwa uri he nda vha ndi tshi khou bva hone ndi tshi kha ḓi vha musidzana nda ndi sa ḓivhi tshithu nga zwithu zwa vhufumakadzi. Zwi amba zwori training yoṱhe ya vhufumakadzi ndo i wana kha mukegulu havho, kha makhulu a Lindelani. Milayo yoṱhe ya vhafumakadzi ya vhufumakadzi ndo i wana khavho. Zwe nda vha ndi tshi zwi funesa ngavho, vho vha vha sa koni u sola. Wo khakha vho vha vha tshi vhudzela hanefho. Vho vha vha sa koni u litshedza zwithu zwo bva vho lavhelesa, vha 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 tshi u call to order henefho, ende vha songo kwata, vha tshi khou sea. Haiwa phanḓa. Mukegulu wa mishumo, wo to shuma vhone vhane. Nṋe ndi tshi swika ngei ho vha hu na vhaṅwe mufumakadzi vha vha tshi to ri thusa. Mara vho vha vha tshi sala vha tshi swika vha wana gugu vho no fhedza u swiela, vho no fhedza u funga vhuluvha nga matsheloni. Zwi amba zwori vha tshi swika vha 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 tshi khou swikela, arali hu ḓuvha ḽa washing vha vha tshi khou ita washing, vhone vhane vha tshi vha vho ita zwithu zwoṱhe. Nṋe ndi tshi vuwa ndi tshi ya mushumoni nga matsheloni, ho vha hu si na hezwi zwa giza. Ho vha tshi tou vhasiwa mulilo, vha tshi tou vuwa vha ya vha vhasa mulilo, vha tshi khou dudedzela nṋe maḓi, nṋe wa musidzana maḓi. Ndi ri ndo vha na mukegulu wa lufuno ngani. Miṅwe miḓini naho arali wo tou maliwa vha tshi zwi ḓivha zwori u ya shuma, nga matsheloni u fanela u vuwa wa sia wo kiḽina, arali hu bikiwa wa sia wo bika. Nṋe nda ndi sa zwi ḓivhi, nda ndi sa zwi ḓivhi. Vha tshi vuwa vha ita zwithu zwoṱhe, nṋe ndi tshi vhuya ho vha na tshiṅwe tshigokoko tshingafha tshine tsha ita tshidulo tshavho, vha sa biki kha tshiṱofu, hu tshi tou bikwa, vha tshi tou bika nnḓa ende hu si na tshiṱanga. He ra vha ro ita hone nyana tshizhazha nyana uri vha tou kona u dzula nyana fhedzi, tshiṱanga tshone tshi tshi guma afho. Vha tshi wana vho dzula nṱha ha tshibakete, nṱha ha tshigokoko, vha tshi khou tou fheṱeliwa, u sa ḽiwi mugayo wa masithi. Arali u tshi khou ḽiwa zwino ndi zwiṅwevho, u sa ḽiwi mugayo wa masithi, u tshi ḽiwa vhutete, u tshi ḽiwa vhutete, hu si ho vhu ha riṋe ho hunzelela. Vha tshi tou fheṱa, vhone vhaṋe vha tshi khou tou fheṱa, nga vhuya, nga vhuya. Nṋe nda ndi tshi khou wana training nga tshetsho tshifhinga. Ḓuvha ḽine vha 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 tshi khou ri ndi bike, vha fanela u vha vho dzula hafha, nṋe ndo gwadama hafha, vha tshi khou shuma u shela, vha khou zwi vhona, vha tshi khou shuma u shela nga zwiṱuku hafhaḽa kha tshidudu, ndi tshi khou fheṱela, fheṱelani, fheṱelani, ndi sa tou ita zwa miya lindani, fheṱelani ha vha pfani, fheṱelani, vha i sokou twe, lufheṱo lu ya vhavha zwone, mara ra phuletshedza, vha tshi ita vha tshi ri nga lufheṱo, u vhona uri hono tendana, hono swikana, upfi vhu fanela u farana. Mathina nṋe nda ndi tshi khou wana training. Zwi si fhelele afho, hezwi zwi tshi ḓa kha mushumo, vhalivho vhanga vhoṱhe vhuraru wavho ndi ma mistress. Nṋe ndi tshi swika, nṋe ndo vha ndi tshi khou tou ḓi shumela, ndi tshi tou vha clerk. Vha ri mazwale wanga, a ni ye vhuthitsharani, ni vhe ni tshi khou tou private zwanu, ni ḓo ita ni tshi apply nga thungo. Nda ri hezwo vha mistress a thi zwi ṱoḓi. A ri hezwi zwi a lengisa hezwi a zwi na na masheleni. Itani zwa vhu mistress. Vhone vhaṋe vha vha khou funa uri nṋe ndi ite mistress. Nda ri zwa vhu mistress a si zwaga, a thi zwi ṱoḓi. Ra vhuya ra convinceana vha tenda zwine nṋe nda khou ita zwone. Hezwi tshifhinga tsha u vhofholowa nga muḓulu wavho muhulwane wa thoma wa mutukana, hangei ra vha ri tshi dzula hone tshino ho vhona plata yo siho yo fhaṱiwa nga muhulu vha Tshakhuma, yo yone big house yashu na Randavhula. Nṋe ndi tshi ṱuwa ndi tshi ya sibadela u yo vhofholowa nga tanzhe nga muḓulu wavho muhulwane wa muthannga, ndo vha sia vho dzula murahu wa Randavhula. Vha ri vhone a vha nga bvi murahu wa Randavhula vha sathu pfa zwo ri nṋe ndo tshimbila hani. Vha vha na u pfela, vha sala vho dzula haningei, ha founelwa na makhadzi vha Tshakhuma uri a vha faneli u hwalelwa sibadela, vhone vha fanela u bva vha ṱuwe vha ye sibadela. Vha khou ṋea instruction, habe vha khou tou bviswa vha Tshakhuma muḓini wavho. Vha tshi swika sibadela nga 11 vha swika vha wana nṋe ndo ḓi dzulela ndo takula mutukana lindelani, zwi sa ḓivhi na zwo ri upfi nnyi. Vha tshi tou founa vha tshi amba vha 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 khou ri na dzina, madzina vha tshi tou ḓi rinela vhone vhaṋe a vhaḓulu vhavho. Ndi khou ri ndi fhirise hezwo zwo tou thoma uri vha pfe uri nṋe ro vha ro dzulisa hani. Mukegulu we vha vha nga vhone vhaṋe, ndo no amba uri vho vha vhe mukegulu ane o vha sina zwa tshisolo. Nṋe ri tshi khou dzula navho vha mukegulu, nṋe ndo guda zwinzhi. A thi ngo vhuya nda vhona na ḽiṅwe ḓuvha vho ima vha tshi khou amba na neighbor nga ḓaraṱani, zwa ita uri na nṋe zwi amba zwori a thi nga zwi iti, ndi ḓo vha ndo zwi guda gai. A thi ngo vhuya nda vhona vha tshi bva vha ita zwigwada zwigwada nnḓa vha tshi khou sola mazwale, a thi ngo vhuya nda zwi vhona na luthihi. Instead hafhaḽa muḓini wa Masithi ho vha hu tshi dzula ho ḓala, ho vha hu tshi dzula ho ḓala. Ende vhathu vhone vha tshi ḓa a zwi konadzei uri hu vhe na muthu a ṱuwe a songo ḽa, vha tou amba vha ri a vha pfani, tshiḽiwa ndi tshikhe ya maṋo, muthu a ḓa muḓini u fanela u ḽa, a ḽa ha vha hu na zwo hwala, u fanela u ṱuwa o hwala. Ndi hezwo zwone ra vha ro gudiswa zwone. Hezwo zwi tshi ralo nṋe ri tshi kha ḓi vha ro dzula, nda vhona mukegulu o no ima a imela na, a imela ngoho, o no ima a imedzana na situation. Musi dzi challenges of life dzo takuwa, havhaḽa mukegulu vho ima vha feisana na situation. Musi zwi sa khou tshimbila muḓini muṅwe na muṅwe hu na dzi challenges dzawo, ndi zwone. A si vhomazwale vhanzhi hafha, ndi khou takalela uri vhathu vhoṱhe vha re hone na vhahulwane hu na vhomazwale, arali vha siho vha fanela u vho no tou ṱuwa nga tshifhinga tsha Mudzimu. Nṋe mazwale wanga ndo dzula navho nda vha vhona vha tshi ima vha imedzana na nyimele zwi sina ndavha uri arali hu na friction o khakhaho ndi ṅwana wavho kana ndi nnyi, arali hu ṅwana wavho vha ḓo mu vhudza there and there. A vha nga ḓo vhuya vha ima na ṅwana wavho o khakha ngauri ho ḓa nṋe ndi si hafho muḓini. Vha imedzana na situation ya tou bva nnḓa tshanḓa vhone vhone vha lavhelesa. Ndi a vha ṱhonifha vha mukegulu. Hu na vhathu vhanzhi vhane miḓi ya vhana vhavho i khou kwashea vho lavhelesa, vho fhumula vha tshi khou balelwa u takuwa vha ima vha imedzana na ngoho. Mara nṋe ndo vhona muhaga kha vha mukegulu. Ndo vhona muhaga khavho. Izwo zwa vha izwo. Nṋe ndi tshi swika Masithi ndo vha ndi tshi tou vha mu Dutch Reformed. Nda swika nda dzhena muṱani wa Malutera. Ho vha hu tshi ḽiwa thabelo. Ndo guda thabelo ngavho havha mukegulu. Ho vha hu sa eḓeliwa Masithi hu songo rabeliwa. Ndo ri ndi tshi swika Masithi nda fhiwa himbuku na Bivhili zwo no pfi zwa si khou shumiswa nga muhulu vha Tshakhuma vha tshi kha ḓi vha lwenje. Na zwino zwi hone, nda ndi khou ri mavhuthu u ḓo ḓa nazwo. Na zwino zwi hone. Ya vha yone present yanga ye nda fhiwa yone. Nda zwi vhona zwo ri ndo swika muḓini une ndo ṱanganedziwa tshoṱhe, ende ndi fanela u vha focused na kha fhungo ḽa Mudzimu. Arali hu na vhathu vhane vha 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 tshi zwine vha mbonisa zwone vhudele, thi ri vha khou vha vhona nangwe dzi picture dzavho dzi tshi khou bva, a vho ngo ṱanganana. Mukegulu vha costume, arali vho ambara vha vho vho ambara. Zwino arali nṋe nga nḓila ine vha mbona ngayo, nṋe thi nyagi zwithu zwo ṱangananaho, vha zwi ḓivha na vhana vhanga vha zwi ḓivha, vhoṱhe na vhaḓuhulu. Ndo zwi guda kha vha mukegulu. Wo vha u tshi ri u tshi bva u tshi khou ya mushumoni wo ambara u tshi nga Kenya ḽo fulela nnḓu, vha to amba vha ri hetshi tshi nga tshiṱepisi tsha nnḓu, tsho ita tshiṱepisi tsha nnḓu, bvisani. Ro guda zwinzhi khavho, ro guda zwinzhi. Zwe zwa vha zwi tshi mangadza ngavho hafha, arali vho fara dzi program dzo farwa dzo ṅwaliwa na ngani ya vhutshilo, makhulendeni a vho ngo dzhena tshikolo, a vho ngo dzhena tshikolo. Mara vhathu vho no bva Tshakhuma vha zwi humbula zwo ri ho vhona vho Gesike hangei Tshakhuma. Vho Gesike vho vha vha tshi ḓa hayani ri tshino hangei, vha tshi ri vha tshi khou amba na makhuluendelani na gugu, vha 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 khou amba nga tshikhuwa. Vho Gesike vha khou amba nga tshikhuwa, mara gugu vha khou fhindula. Vha tshi amba uri vha khou ṱoḓa mini, gugu vha khou fhindula. Vho vha vhe gifted. Vha vha tshi kona u vhala zwine muthu a khou amba, nangwe a tshi khou amba nga luambo lune vha si lu pfe. Ende havha vhathu vhuvhili avho vha vha tshi lu amba vha pfana, vha wana vha tshi khou fhindulana zwine vha khou ṱoḓa zwone vha tshi khou vha fha. Ndo vhona muthu wa lufuno kha vha mukegulu. Nṋe ndo vha ndi tshi khou ndi nga amba zwinzhi ngori ndo tou dzula navho, a thi ngo tou zwi anetsheliwa. Vhanzhi vha nga vha vha tshi khou tou, zwiṅwe vha tshi khou tou zwi wana zwino, ndo tou dzula navho. Tshifhinga tsha musi zwino vha tshi vho vhaisala, tshibva tsha vhathu mo vhaisala, ndo vha ndi tshi ya nga maanḓa. Ndi tshi ya ri tshi dzula navho. Vho vha vha na hezwiḽa zwo ri arali nda ri ndi tshi swika nda vha wana kana vha na makhadzi miyanṱhakheni, vha ḓo lindela makhadzi miyanṱhakheni vha bva, vha ri vhuisani nyana vothi. Nda thoma nda tololiwa, nda thoma nda tololiwa. Ndi ḓo vhudzisiwa na zwo ri vhana hu khou itea mini. Vho vha vha sa, vha vha sa koni u fhumula arali hu na zwithu zwi sa khou iteaho, na kha vhaḓuhulu vhavho vha tshi tea u vhudzisa. Vhaḓuhulu vhavho vhoṱhe vha tshi tea u amba uri hoyu ndi khou vhona a sa khou itisa zwone, hoyu u khou ita hezwi, hoyu u khou ita hezwi, afha hu khou itea mini. Vho vha vha sa fhumuli. Zwino ndi soko vhona uri nṋe vho vha vha tshi khou mphiripherela stage hetshi tshine nṋe nda vha khatsho zwino tsho vha mazwale, uri u mazwale u tshi khou dzula na vhana vha vhathu vhane vha bva kha miṅwe miḓi u fanela u vha dzhiisa hani, vha vha vhe vhana vhau. Ndo vhona vha tshi mpfara sa ṅwana wavho, tonga ndo vha last born ya hone angei muḓini. Vho vha vha tshi ndzhia sa ṅwana wavho, ngori vho vha vha no nndaya, vho vha vha tshi kha ḓi isa phanḓa no nndaya. Zwino ndo vha ndi tshi khou ri kha vho mazwale wavho vhoṱhe vha wane miarendi hangei murahu. Nṋe ro vha ri tshi khou ri kha mukegulu, kha makhulu wa vhana vhashu, zwo vha zwavhuḓi ri navho. Ro guda zwinzhi khavho, ende ri a fulufhedzisa uri zwoṱhe zwe ra zwi doba musi vha tshi khou ri funzedza ri ḓo tshila ngazwo. Tshe vha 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 tshi tshilela nga maanḓa ndi uri vhana kha vha dzhene tshikolo, vhana kha vha dzhene tshikolo. Zwino ri tshi khou ri na kha vhana vhaṱuku vhaḓuhulu zwikwenda zwavho na vhaḓuhulu vhane a vha thu khunyeledza, ri ḓo lwa nga nungo dzoṱhe uri ri vha phushele kha bono ḽe mukegulu vha vha nalo, kha tshililo tshe mukegulu vha vha natsho, tsha uri vhaḓuhulu vhavho na vhaḓuhulwane vhavho vha dzhene tshikolo. Vha ri tshikolo tshi a lamulela, vha ri tshikolo ndi munna ndi mufumakadzi a sa ṱali, a sa koli. Na zwino ri kha ḓi dzula ri tshi zwi ombedzela na kha vhana vhashu na kha vhaḓuhulu vhashu, ri kha ḓi ombedzela ḽeneḽo. Mukala vho Magoba hafho vho no ambesa zwinzhi. Hangei Magoba ro vha ri tshi ri tshi ya nṱha thavha hangei, vha khou zwi humbula na vho na mazwale vho Semu vha hone hanefha. Ri tshi ya hangei ha Magoba na avha vha mukegulu vho ri sumbedza, nṋe vho ntsumbedza mashaka oṱhe ri tshi tshimbila navho. So lufuno lune vha vha nalwo holu lu ambiwaho vha khou ḓo zwi pfa zwiṅwe futhi vha tshi isa phanḓa na khangani ya vhutshilo. Lufuno lune vha vha nalwo a lu khou tou ambeleliwa, ro lu vhona, ro lu vhona. Arali hu na muṅwe wa vhana vhavho, arali hu na muṅwe wa vhaḓuhulu vhavho ane a huna tshithu tshe a fara nga tshanḓa hafha, mukegulu vho vha vha si na tseḓa, mukegulu vho vha vha sa dzimani, mukegulu vho vha vha si na zwo nyefula muthu. Tshavho hu funa Mudzimu no funa thabelo. Tshiṅwe na tshiṅwe ndi uri arali tshi tshi khou vhifha vha ri kha ri kumedzele kha Mudzimu. Vho Bene, tshiḽa tshifhinga tsha musi mukegulu vha tshi kha ḓi rengisa hafha hafha stadium, vha tshi rengisa na dzi nḓuhu dzedzi, malegere, makipukipu na dzi ice. Hezwiḽa zwithu tshelede yone yo vha isa khou rengiselwa hafha ha vho Marita vha vha tshi dzula hone, ya khou rengiselwa vhaḓuhulu vhavho. Ndi uri ho vha hu tshi ho vha na hezwiḽa zwisagana zwa Barclays, i tshi sothiwa ya mabambiri ya sothelwa nga ngei, dzi coin dza sothelwa ngei, coin u tshi wana dzo ḓala lune u tshi dzi vhala wa wana dzi tshi fhira dzi notes hedziḽa. Hetshiḽa tshisagana tshoṱhe tsha tshihwalwa tsha ya itsani. U tshi swika u tshi counter haḽa masilva oṱhe wa wana a tshi fhira notes hedziḽa dzo countiwaho. Zwino ndi khou ṱoḓa u zwi sumbedza uri ndi uri vho vha vha tshi ri funa u lingana, uri vha re tsini na vha re kule kha vha ḽe vhoṱhe, kha vha ḽe u fana. Zwino ndi tshi khou ri kha riṋe ro salaho, ndi vhona uri kha ri ise phanḓa na nḓila ye mukegulu vha vha vho ri thomela yone, kha ri ise phanḓa na vhutshilo he mukegulu vha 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 khou vhutshila ri tshi khou vha onara. Nga anea maipfi ndo vha ndi tshi khou ri muya wa makhulu wa vhana vhashu u eḓele nga mulalo, na riṋe ri khou tenda uri vho awela vhuṱungu he vha vha vhu khavho ho vha vhu vhuhulwane, vho vhu fara quite for a long time, mara hezwi zwi tshi vho ḓo fheleledzani ya zwo vha ro vha ri tshi zwi vhona uri ya vha khou pfa u vhavha. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. Ri khou livhuwa zwipiḓa zwo pfukaho. Ndi khou lingedza u ita dzi signal nga hafhaḽa na vha dzi thekhiniki, fhedziha kha ri ri musi vho no tou luga vhone vhaṋe vha ḓo ri vhudza zwa uri ri khou tshimbila nga nḓila ḓe. Hafhanoni hu na item ye nda i wana, hu na vhathu vha no khou ita item yo imba. Zwino nda ndi tshi ḓo ri vha ḓo takuwa nga luimbo lwavho vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa. Na nṋe ndo ḓo hijackiwa pfhi na nṋe ndi khou tea u vha tshipiḓa tsha havho vhathu. Zwino havho vhathu a vha takuwe nga luimbo lwavho ri sathu ya phanḓa u fhedzisa vhaimeleli, ri wane havha vhathu vha ḓe vha ri itele item ya luimbo lwe vha nanga lwone. tshi konḓa musa u ḓa. Ri khou livhuwa item yo pfukaho. Ndo wana vha khou imba item hafha vha tshi fhedza vhathu vha khou ngo vhanda zwanḓa vho to ḓi fara. Ro vhudzwa pfi ndi ro ḓo pembelela vhutshilo ha mukegulu. Arali vha khou pfa uri vha khou ngo vhanda zwanḓa, vha ite vha tshi vhanda zwanḓa, ṱhaṅwe hu na muṅwe ono ḓo ḓisa iṅwe item hafha. Ndo wana na ṅala a tshi khou ya nga ṱhoho, hu tonga hu na luṅwe lune a khou ngo ḓa ngalo. Luimbo 163 ndi luimbo holu lwe ra ḓa ngayo ra ḓa roma ngalo, ndi luimbo lwa tshi funa nga maanḓa nga mukegulu. Vha ḓo lu pfa futhi lu tshi imbiwa hafhanoni musi zwipiḓa zwi khou ḓiya. Zwa zwino a ri ise phanḓa no wana vhaimeleli, ri khou wana muimeleli wa vhana. Ndi ḓo ri hafhanoni hu ḓo ḓa muimeleli wa vhana, nga hafhaḽa dzithamboni vha ri ṋea luimbo, ha ḓa muimeleli wa vhaḓuhulu, grandchildren, vha tshi khou tou khethekanywa nga luimbo. Nṋe ndi ḓo vhuya hafhano musi vhaḓuhulu vha tshi fhedza. Ri ḓo wana muimeleli wa vhana Mrs M Nasengani, ra wana muimeleli wa grandchildren kana vhaḓuhulu Miss Poppy Masithi na Dr Lindani Masithi. Nga yeneyo nḓila musi DJ a tshi khou ri khethekanya nga luimbo. I remember Mama and the love that she gave. Kneeling by her bedside, I can still hear Mama say, the people are depending on you, Shirley. Don't you let them down. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo tou imela vhana, ndi vhukatikati ha vhana, mara ndo ḓa nda imela vhana. Ndi a vhona ḽe vha ṱhonifha ḽone ndi ḽeḽi ḽa uri ndo fhedzisela navho, hu si uri vhaṅwe vho vha vha si navho, vha nga si kone u vha na riṋe roṱhe, hu tea u vha na muthihi fhedzi ane a vha navho. Vhaṅwe vho na vhone vho vha vha tshi ḓivha vhe henefho tsini. Zwino hafhanoni ndo imela uri ndi ambe zwiṱukuṱuku nga u fhedzisela zwe nda zwi vhona musi minyanga vha tshi khou ṱuwa. Sa izwi mafhungo o no ḓi ambiwa manzhi manzhi, ndi ene aḽa a khou tou ṱumeleliwa, a tou vha one a vhukuma zwa uri miashu vho ri alusa nga lufuno, vha sa ri khethekanyi. Zwenezwiḽa zwe Mia Lindelani vha amba zwo vha zwo tou rala, u dovholola hu ḓo vha u fhedza tshifhinga, a ho ngo vhuya ha vha na zwiṅwe. Ndi ko vha kone kutshilele kwa muṱani wa Masidi kono kuḽa. Vho vha vhe muthu ane a ṱavhanya u hangwela, ende vha sa fari muthu nga mbilu, vha tshi funa uri muthu musi a tshi khou tshila na ene musi e vhukati ha vhaṅwe a ḓipfe uri na ene u tou nga vhaṅwe. Vho vha vhe si muthu wa phosho, nangwe zwo vhifha hani a vha nga zhambi, a vha nga kalakati, vha vhe muthu o dzikaho lune hezwi musi zwithu zwo khakhea ni tshi semana vha ḓi ri ai zwino na semana zwi ḓo vhuyelela afho hune na khou pfha uri ra zwo funa zwo ya hone. Khwine ndi u tenda uri zwo tshinyala, ri lugise hezwi zwiṅwe zwine zwa ḓo vha zwi tshi khou ima vhuimoni ha zwe zwa vha zwo tea u vha zwo imisa zwone, ri sa dovhi ra engedza nga u ita iṅwe phosho ine i sa ḓo ri thusa nga tshithu. Ra vha uri vha khou ri funḓedza uri kha vhutshilo tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tshi ita kha vha zwi ḓivhe uri there is a room for disappointment. A vha nga ḓo tou dzula huṅwe na huṅwe vhe perfect, mara hu na huṅwe hune zwa ḓo ita ri tshi vhone kha vha ṱanganedze vha ri zwi a itea kha vhutshilo. Arali zwo vha zwi sa itei ra ḓo vha ri tshi tou dzula ri tshi tou vha perfect fhedzi, mara vha ri funza uri musi zwi tshi tshinyala a zwi ambi uri vhutshilo ho fhela, zwi amba uri ri doba henefhaḽa ye zwa tshinyala hone ra zwi ita zwavhuḓi nga nḓila ye ra vha ri tshi khou zwi ṱoḓa ngayo, ra zwi vhuyedzedza mugwalani ra dzhena nḓilani. Ho vha hu si na uri hu vhe na u khethekana, ndi ngoho Mia Lindelani vho amba, ro vha ri tshithu tshithihi, ri tshi tou vha ṅanda nthihi zwenezwi musi ri tshi khou tshila. Zwa u nyala muthu vha vha sa zwi ḓivhi, tshe vha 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 tshi tshinyala ndi u zwifha. Muthu arali a tshi zwifha vha mu vhusa vha ri zwino musi ngoho yo no wanala ni ḓipfa hani? Iwe muṋe u ḓo ḓiṋea phindulo uri vha khou amba mini. Musi ini no zwifha ngoho i tshi vho bvela khagala ni ḓipfa hani? Wa wana uri phindulo iwe muṋe u tea uri u vhe nayo uri hai a thi ngo ita zwavhuḓi, a zwo ngo tshimbila zwavhuḓi zwithu zwanga. Mianga vho vha vha tshi ṱuṱuwedza lufuno. Hezwi wa tou vhuya wa amba wa ri mukene thi mufuni, vha ri a ni mufuni o sikiwa nga inwi na. Hone inwi itsho tshine tsha ita uri ni si mufune inwi a ni tshi iti kha vhaṅwe na? Arali ni tshi tshi ita zwi amba uri o khakha a tshi ni itela zwezwo zwine inwi na inwi ni si zwi fune, na inwi ni a zwi itela vhaṅwe, fhedzi ni tea uri ni mu hangwele uri vhutshilo vhu kone u ya phanḓa. Habe nangwe arali ni sa mufuni a huna na ḓo mu isa hone ngauri a huna dindi ḽa vhavhi hune na ḓo ya na vha posa hone vha tshila hone, inwi na sala ni wavhuḓi no sala nga nnḓa. Ndi uri ra wana uri hezwi zwithu zwi khou ri ita uri ri takuwe vhutshiloni ri vhe vhathu. Ndi ngoho mianga vho vha vha songo dzhena tshikolo, mara vha tshikolo vha tshi tou zwi funa nga mbilu na muya. Ri tshiya kha sia ḽa kereke, hafho ndi uri vha vha tshi ri vho vhaleliwa, ipfi vha tshi tou vhaleliwa vha ri mbaleleni Mateo 25. Ndi uri vha ḓo ni vhudza nga havhaḽa vhasidzana vha fumi, vha ni vhudza nga vhafhiofhio. Ndi uri ni tshi tou vhudziwa mara a vha i ḓivhi, a vha koni u i vhala. Mara maipfi ayo a vhaliwa a dzhena khavho, vha tshi vha pfukhisa ni ḓo pfha unga vho tou a vhala. Ende riṋe vho vha vha tshi ri fhira roṱhe nga u funza, ngauri kha vhone ho vha ho dzhena lutendo lwa vhukuma. Riṋe ri tou vhala, zwiṅwe ra ita tshi ri izwi vhoi ndi a zwi sia, mathina ro vha ro tea uri ri takuwe nga nḓila yeneiḽa. Okay, kha lutendo ndi zwone mi a lindelani, vho to amba ngoho fhedzi. Ndo to pfa ndi khou takala uri ndi na ṱhanzi ye ri si thome ra dzula fhasi ra langana. Kha lutendo zwo vha zwi zwone, nahone musi vha tshi khou ṱuṱuwedza hezwo zwa uri hu vhe na thabelo na mini na zwine zwa ni balela, na musi u mushumo wa tshikolo vhone vha sa u ḓivhi, vha vha sa tendi uri inwi ni ri thi shumi ngauri a thi u ḓivhi. Arali muthu a tori a tshi khou vhala a ita zwo kumedza, vha vha tshi to dzhena vha ri nga luvhano vha ri wapu, ndi ri kakara, u ḓo vhuya wa vhuyelela buguni. Vha tshi itela uri ri vhe na vhumatshelo vhune namusi ri hezwi nge vha ri ṱuṱuwedza. Tshiṅwe tshe vha ri takadza ngatsho vhutshiloni, vho ri funzedza u shuma hu si na u compromise. Vho vha tshi ri funzedza u shuma, ri tshi shuma ha hashu ho vha hu sa biki musidzana fhedzi, na vhatukana vho vha vha tshi bika. Ri tshi ya tshikoloni, muṅwe na muṅwe a tshi ya tshikoloni, ngauri vho vha vhe vhaḽa vha dzina ḽine vha ḓo ḽi pfha arali vho no vhala hanefho kha program. Vha vha tshi baga magwinya ane riṋe ri fanela uri ri tshi ya tshikoloni muṅwe na muṅwe u na mbalo ya magwinya awe ane a khou yo a rengisa. Haḽa magwinya a sa rengiwa a fhela ngei tshikoloni, a tshi vhuya hafha hayani khou ḓa ra ita tie ra nwa, ḽa vha ḽa maladze, vhutshilo ha vha vhu tshi khou ya phanḓa. Ende zwi tshi khou takadza badi, ngauri fhethu he ra vha ri tshi khou tshila hone a si yoṱhe miṱa ye ya vha i tshi khou nwa tie. Ha vha uri riṋe na ngori sina mugayo a zwi tsha amba hezwo ni, zwi vho amba uri havha vha tonga vho pfuma ngori vha nwa tie. Mathina ho vha hu si na tshiṅwe tsha nga murahu, zwi tshi khou tou konḓa, mara vhutshilo ngauri vhu na muṋe waho. Ri tshi vhudza Murena zwoṱhe zwe ra mu humbela o ri itela. Namusi ri a ḓiṱongisa nga havha havha vhe vha si dzhene tshikolo, vha ita uri ṅwana muṅwe na muṅwe wavho a dzhene tshikolo. Havha vhe vha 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 sa vhali, vha ita uri ṅwana muṅwe na muṅwe wavho a kone u ḓihumbulela nga ene muṋe, a kone u vhala, a kone u ḓiimisa. Mishumo ya zwanḓa, hai, a huna zwinzhi zwine ra nga ri vho vha vha sa zwi koni. Ndi uri na zwivhidzoni vho vha vha tshi ṱuṱuwedza vhafumakadzi vhaṱuku nga u ita fundraising, vha tshi sinḓa tshigume. Sosara yo tou ri nga kugume yo tou ri i ḓo vha bvela na 2000. Muṅwe a tshi ri nṋe ndi khou tshi dzhia nga 50 rand, muṅwe a ri nṋe ndi dzhia nga 100, muṅwe a ri hai nṋe nga 200. Vha khou vhumba tshikwama tsha kereke, zwa ita uri hu vhe na ṱhuṱhuwedzo kha vhathu vhaswa vhoṱhe, uri vha vhone zwa uri kha vhutendi a ri tou dzula fhedzi ra ri ri ḓo tou hola muholo, kana a sa shumi a ri nṋe a thina, a huna muthu a sina. Ngauri arali vhe na ṋala vhone na muhumbulo zwi amba uri vho ṋewa. Ndi zwine namusi ra tea uri ri zwi shumise kha vhutshilo. Vha songo ri a thina tshe nda fara. Arali ṋala dzavho dzi tshi kha ḓi vha hone, zwi amba uri vha a kona u fara vhone, vha nga tshi fara tshiṅwe tsha ṱangana na tshiṅwe tsha vha itela vhutshilo. Zwi amba uri hezwo zwithu vhone vha nga zwi kona. Zwino ḽine nṋe nda nga tou ri kha vhathu vhoṱhe, tshine vhone vha tshi tama u tshi ita vha songo ofha. Nṋe miyanga vho vha vha sa ofhi. Zwiṱukuṱuku zwe vha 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 tshi fara, vha tshi sherelana na vhana vhavho, na vhahura vhavho, na mashaka avho, zwo vha itela mashaka manzhi kha vhutshilo. Hu tou vha uri mashudu mavhi namusi vho ṱuwa nga tshifhinga tsha COVID, hune ha vha hu uri vhathu a vha nga koni u swika. Vho vha vha tshi ḓo vhona zwa uri havha vho Phophi ndi vho nnyi, vha bvafhi vha yafhi, zwo tou itisa hani kha vhutshilo havho. Vha sa kwati, a vha funi nndwa, a vha funi tsemano. Ndi uri tshavho ndi u sokou dzula vha tshi khou ṱuṱuwedza, vha tshi amba hezwi, vha imba luimbo lwa kereke. Vhone vha nga ri Haḽa maḽeḓere vho a vhona mathina vha tou pfha hezwiḽa a khou imbiwa kha vhone a dzhena vha tevhela khezwiḽa a dzula e hone hafha nga ngomu havho. Zwi tshi sumbedza zwa uri kereke a si u vhona nga maṱo, kereke ndi u dzudza Yesu mbiluni, a nkonisa zwi sa konadzei. Ndi zwone mishumo yoṱhe vho ita. Heyi mishumo musi vha tshi khou ita vho vha tshi khou shuma nga nungo dze dza ita uri ri tshi vho ḓa kha maḓuvha avho a u fhedzisela muvhili wavho wo vha wo no neta ende vho vha vha tshi vho vhaisala. Mara naho zwo ralo Murena vha vha farisa vha vha swikisa kha hetshino tshifhinga tsha zwino he ra vha ri sa khou fulufhela uri vha ḓo swika. Zwino tsho salaho kha riṋe mashaka, vhana, vhaḓuhulu, vhazwala, dzikhaladzi, ndi uri vhathu vhoṱhe muṅwe na muṅwe kha ri zwi ḓivhe zwa uri musi ri tshi fulufhedzea kha Murena u ri itela na zwine ra vha ri songo zwi humbula. Hezwi vhone vha ri ndi khou ita zwivhuya, vha songo vha vha tshi khou itela zwivhuya zwa uri vha vhoniwe nga wa ṋama. Hoyu a re nga ngomu havho musi a tshi zwi vhona u vha ṋea vhutshilo a vha sukumedzela kha zwine zwa vha zwivhuya. He vha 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 si na fulufhelo vha wana vha tshi kona u ima nga fulufhelo. Mudzimu o vha farisa a vha konisa zwoṱhe. Hezwi musi vho ambaraho wa tshi vhona unga idzi dzo vhala dza guma gai, mathina a do. Mara nga u fulufhedzea havho Mudzimu vha vha farisa vha vha swikisa kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe ri pfha ri tshi ḓihulisa nga miyashu. Vha khou ṱuwa na ngoho hu si na tshikolodo kha riṋe. Riṋe na riṋe kha ri yo lugisa zwashu zwikolodo, ri zwi valavale, ri zame hezwiḽa zwe zwa vha zwi tshi khou itiwa, ri vhone uri na riṋe zwashu zwi nga si kone u bvelela naa. Zwo ṱanganyisa na maḽeḓere na pfunzo zwi nga si kone u ri bveledza phanḓa ra fana na muṱa wa Vho-Phophi une wo bvela phanḓa hu si na ḽeḓere hu si na mini, mara wa ita uri maḽeḓere a vhe hone a tou alama. Ri khou pfha ri tshi khou livhuwa Mudzimu nga hezwo, ri tshi ri Murena kha vha rendiwe, ro livhuwa. Siya ndiguqe ngedolo. Nṋe ndi nṋe Vho Selina Mokgorogo, ndi ṅwana wa Hamasithe. Ṋamusi ndi khou nyanga u amba nga mafhungo a vho ri ṱutshelaho, vho ri siaho Vho Phophi sa Ramasithe. Vho Phophi vho ḓa Hamasithe nga ṅwaha wa 1950, riṋe ro vha ri tshe vhaṱuku. Vho vha vha tshi khou ḓo u ṱhogomela riṋe, ro sala ri vhararu ro ṱutshelwa nga mme. Vho vha mme we vha ri alusa, ro vhona vhutshilo havho u takutshela zwezwo ri tshe vhaṱuku u swika ṋamusi. Vho Phophi vha vhe muthu wa lufuno, vha vhe muthu we muḓini wa hashu ho vha hu tshi dzula ho ḓala vhathu, vha tshi dzula vha tshi ḓa u humbela thuso kha vhone, vha tshi dovha vha vha vhathu muthu a konaho u ṱhogomela vhana nangwe vha si vhawe, nangwe hu si riṋe ro siiwaho ri tshi pfhi ri khou ḓo ṱhogomeliwa. Vho Phophi vho ri sumbedza lufuno lwo fhelelaho. Vho Phophi vho ri gudisa mishumo minzhi ye ra vha ri tshi zwi vhona vha tshi khou ita vhone vhaṋe, ri tshi edzisela vha tshi ri funḓedzela. Ro vhuya ra aluwa ri tshi khou vhona lufuno lwa Vho Phophi. Vho Phophi ndi muthu wa u konḓelela, Vho Phophi ndi muthu wa mushumo wa biko. Vha tshi swika Hamasithe vha wana hu fhethu ho no limiwa vhukuma, na vhone vha swika vha dzhena dzhogoni. Vho Phophi vha vha si na tshiṱalula, vha vha tshi ri fara nga nḓila yo fanelaho, vha vhe na Maanḓa mahulu a u shuma. Vhophophi musi ri tshi khou aluwa vha tshi swika muṱani wa ha Masithi a vho ngo wana mukegulu, a vho ngo wana mukalaha. Vho vha vhone mukegulu we vha vha tshi ri funḓedza zwithu zwoṱhe, vha tshi ri anetshela dzingano, vha tshi ri gudisa zwithu zwinzhi zwa vha kale, hone vhone vha tshe muswa. Vho vho fara mishumo minzhi ya muṱani wa ha Masithi. Ro vhona Vhophophi vha tshi kona u konḓelela murahu ha musi vho ṱutshelwa nga mukalaha wavho Vho Masithi, vha sala vho fara vha finya vha tshi alusa vhana. Tshihulwane tsha vhuṱhogwa khavho ha vha uri ṅwana a ye tshikoloni. Na riṋe vho ri alusaho vho vha tshi ri kombetshedza u ya tshikoloni. A hu na ṅwana o salaho a songo fara tshithu zwo itiwaho nga Vhophophi. Vho ri sumbedzisa zwoṱhe, mishumo yoṱhe, u reḓa khuni, u sinḓa, u shula, mishumo yoṱhe vho ri gudisa, u bika, u lima, zwoṱhe a huna tshe vha sia. Vhophophi vha vha si muthu wa phosho. A ro ngo vhuya ra pfa vha tshi semana na muthu na ḓuvha na ḽithihi tshe vha dzhena muṱani wa Masithi. Zwino ndi tshi khou vhona nga heyi nḓila Vhophophi vho lalama. Ndi badelo ine u bva kha Mudzimu a tshi khou vha shudufhadza nga u vhona mishumo yavho mivhuya. Musi mukalaha wavho wo no lovha, Vhophophi vho ḓo ṱuvha Elimi vha ya u dzula Tshino. U swika Tshino ndi hafha he vha thoma u shuma nga biko vha tshi khou alusa vhana, vha tshi khou vha isa tshikoloni. A vho ngo vhuya vha dembelela kha muṅwe muthu. Nahone na riṋe vho ri gudisa. A hu na ṅwana a no ḓitika nga muṅwe. Muṅwe na muṅwe o tou ḓiimisa ene muṋe wazwo. Nga u takutshela hafha he vhone vha ri thusa nga maanḓa nga pfunzo dzavho. Hu tshi pfi hu na Family Life Education ndi ya vhukuma. Vho Phophi vha vha si thitshere, vha vha si nese, mara vha vhe thitshere ya muṱani ya u ri gudisa vhutshilo. Ndi future yashu, vha vha tshi ri sumbedza uri ri tshi ḓo kona u vha ri tshi tshila zwavhuḓi ri fanela u vha ri tshi tshila nga nḓila ine vhone vha ri sumbedza ngayo. Ndi nga amba zwinzhi nga Vho Phophi. Vho Phophi ndi vhone vho vhaho foundation ya tombo ḽo khwaṱhaho, vho itaho zwa uri muḓi wa Masithi u vhonale u pfale. Vhathu vha Masithi a si vhathu vha vhutshilo vhulapfu, fhedzi vhone vho ri gudisa zwa uri naho hu si na vhakegulu hu si na vhakalaha, vhone vha ri gudisa zwithu zwoṱhe zwine vhakalaha na vhakegulu vha ḓovha vho ri gudisa zwone. Ri tshi aluwa, ro aluwa vho ri sumbedza uri ri vhe na lufuno, ri tshi kona u unḓana nga riṋe vhaṋe. Hu si na phambano uri avha ndi vhana vhavho kana avha ndi vhaḽa vhana vho vha wanaho vhe afho muḓini. Roṱhe ho ri ṋea pfunzo, roṱhe ri kona u shuma ra dovha ra kona u alusa vhana vhashu nga nḓila dzo fanelaho. Lufuno lwa Vhophophi lu khwaṱha u fhirisa musi vho no ḓivha Mudzimu. Vhophophi vha vha sa na zwitshele. Vhophophi u tshi vha vhudza mafhungo vha vha tshi u khuthadza nga dzina ḽa Yesu, vha tshi u vhudza zwa uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo fhira. Riṋe ri khou amba hezwi zwino ndo imela vha muṱa wa ha Masithi. Vho Masithi na vha ha Masithi, salani no farana, ni tevhedze mishumo ya Vhophophi. Mishumo ya Vhophophi vhone vho i swikisa magumo. Vhafumakadzi vha ha Masithi, khwaṱhani ni nge vho sa Vhophophi. Vhophophi vho alusaho vhana vha tshi vha sumbedza nḓila dzo fanelaho. Lushaka lwa ha Masithi kha lu ande lu hule. A ri ḓipfe ri proud ngo vha ri vha ha Masithi. Ri dzule ro farana, ri nane u khwaṱha, ri ḓivhane. Ri songo fhelela nga hoyo u vhulunga Vhophophi zwa namba zwo fhela. Nṋe ndi khou ri Mudzimu kha fhaṱutshedze muḓi wa Masithi hu ande, ngauri phaṱhutshedzo dzoṱhe dzo ḓa nga hanefha lufuno lwa Vhophophi. Nṋe ndi khou livhuwa. Vho Phophi vho ita mushumo wavho wo fhelelaho ṋamusi ri khou ri kha vha eḓele nga mulalo. Vho Dayara Zwedani ndi dzula tsini na mukegulu nda ndi tshi dzula mukegulu vho Phophi Sara Masithi ndi mudzula tsini navho. Ndi tshi thoma u dzula hafha Ṱhohoyanḓou vho vha vha siho, vho ḓa nga murahuni ho vha hu tshi dzula khaladzi yavho hafha Vho Mufamaḓi, Vho Wilson Mufamaḓi. Vho Wilson Mufamaḓi vha tshi ṱuwa vha ḓa vhone vha ḓa vha dzula hafha vha vha dzula tsini na nṋe. Ro dzulisana zwavhuḓi nga maanḓa, ndo vha ndo dzula na muthu wa lufuno, ndo dzula na muthu wa mutendi ane a dzhena kereke, ane a dzhena kereke ya Ḽuṱere. Mashudu mavhuya na nṋe nda ndi khou bva kerekeni ya Ḽuṱere Getrudsburg Tshitandani Ḽuṱere tsha hangei. Zwo itisaho uri ndi vha ḓowele ndi ngauri Vho Wilson na Vho Razwedani vho vha vhe dziṱhama kha vhulimi, zwino zwa ita zwa uri ndi ṱavhanye u vha ḓowela makhulu. Zwino hezwi ndi tshi khou dzula navho havha mukegulu a ro dzula zwavhuḓi nga maanḓa. Mukegulu vha lufuno, mukegulu vho shuma nga zwanḓa vhulimi wa tshi wana mavhele o ḓala hafhaḽa muṱani. Mukegulu wa ndele, mukegulu vho faneliwa vha tshi fanelwa badi nga zwiambaro. U bva henefho tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe musi vho swika hafho hune vha si tsha kona u tshimbila vha si tsha ya kerekeni vha tshi vho tou ḓisela kereke hayani vha tshi vho tou ḓisa tshilalelo hayani vha tshi mmbidza uri ḓai nda ḓa nda wana vhafunzi vha vha ḓisa tshilalelo hei hezwi u tshi imba nyimbo dza luṱere ngauri ndo vha ndi khou bva ndi luṱere tshitandani a nyimbo dza luṱere dzoṱhe bugu heyi ndi a i ḓivha nga maanḓa nda tshi to ḓiphina hezwi ndi tshi imba nyimbo dza luṱere zwino nṋe ndo vha ndi wa tshiambaro tsha Dutch tsha tshilidzini mara no bva zwo ralo nyimbo dza hayani ndo vha ndi sa dzi hangwi. Zwino ndi mudzula tsini navho ro dzulelana tsini ra dovha ra vha mashaka vhana vhashu vho dzetshelana hu na vhushaka hu na vhuzwala ṅwana wanga wa tanzhe Kanguleni vha na vhuzwala na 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 vha vhalaudzi. Zwino Martha na ene ndi na vhushaka nae ṅwana wa muḓuhulu wa muzwala wanga o mala o mala iṅale zwino hezwi zwithu zwa vha zwi tshi takadza nga maanḓa. Makhulu vho vha vhe muthu a sa a sa a sa a sa dzimi a sa dzimi. Ende musi ndi tshi dzula navho ro vha ri tshi funana u bva zwezwo makhulu musi vha si tsha kona u tshimbila ndo vha ndi tshi to ya muḓini hafhaḽa nda swika ra dzula muṱani ra ambana na ana. Makhulu ndi nga amba zwinzhi nga vhone, ndi nga amba zwinzhi nga makhulu ndo guda zwinzhi kha vhone makhulu kubikele kwa zwithu zwa sialala vha tshi zwi kona nga maanḓa. Makhulu a thi ḓori ndi nga amba mini nda sia mini. Ori musi ḽiṅwe ḓuvha vho dzula tshitupuni makhulu ndi tshi ya ro fhambaniswa nga zwezwi zwa dzi COVID, hu tshi vho vha na milayo ya uri wa tsini a songo tsha dalela wa tsini. Ndi tshi swika ndi sokou imisa tshanḓa vha tshi vho lwala, sokou imisa tshanḓa nda rali makhulu ri ḓo vha shaya, ri ḓo vha shaya. Makhulu vho beba mihaga, vhana vhavho ndi mihaga, hoṱhe hoṱhe hune vha hone vha na maimo. Vhana vhavho khou humbula Joe mungana wa khathu, vhana vhavho ndi vhahaga. Zwino sa musi ndi tshi khou amba ngoralo zwo swika hafha hune zwa ri khaula nda si tsha kona u dzhena muṱani wavho nga nṱhani ha COVID-19. Ndi tshi vho sokou swika getheni nda ima nda waiva tshanḓa nda rali. Ḽiṅwe ḓuvha ra ndi khou swiela henefha nnḓa hanefha tshikonṱirini hafha, vha mbona vha sokou imisa tshanḓa zwa sokou rali. Vho swika hafha hune vha si tsha kona u vuwa na u ḓa zwitupuni vha si tsha kona. Zwino nda ri ndi ḓo tou ita hani uri ndi vha vhone, ndi tshi ya kha maṱari a vha tou ḓa fasiṱereni. Nda swika fasiṱereni nda huwelela nda ri makhulu makhulu makhulu, nda swika nda vha lumelisa nda waiva tshanḓa. Ri na vhushaka vhunzhi na makhulu vhunzhi vhunzhi siani ḽa vhana vhavho, humbula vha mutshekwana na vhone. Muzwala wanga o maliwa ha mutshekwana. Zwino haya mafhungo ndi nga si a fhedze, ndi ḓivhesa zwinzhi nga makhulu. Havha vhana vho sielana ifa, vho sielana ifa ḽo funa vhathu, ḽo sea na vhathu. Ai ndi zwavhuḓi. Zwino a thi nga vhi nda ambesa mafhungo manzhi, ndo na muzwala wanga a tshi ri muthu ndi luṅwalo. Kha ri zwi ḓivhe zwa uri musi ri tshi khou tshila roṱhe ri maṅwalo, vhathu vha ri vhala. Muthu a nga kona u nḓivha nga kutshilele kwanga ri si na tsini henefho uri houḽa muthu u tshilisa hani, houḽa muthu u a dzima, houḽa muthu u a ṋea, houḽa muthu ha funi vhathu, houḽa muthu o tou itisa hani, ngauri muthu ndi luṅwalo. Makhulu vha vhe luṅwalo lwavhuḓi lwe lwa tshi vhalea zwavhuḓi. Kha Luka 16 ndi vho kha ri sale ri tshi tshila roṱhe zwavhuḓi vhana vha mukegulu na mashaka sa zwe ra vha ri tshi tshilisa zwone na makhulu vha tshi kha ḓi tshila. Ndi khou ri haleluya. No luimbo lwa lugere lune nda lu funesa nga 146 ndi ḓo tou imba ndimana nthihi fhedzi. Jehova nga a rendiwe nga vha mu ḓivhaho, dzithendo nga dzi imbiwe ngosha dzo nakaho. Ri khoḓe o ri vhumbaho na a si khotsi na wa vhuthu tshilidzi ani zwivhuno yangwa ḓivhesa nga maanḓa ndimana ya hone. Ha laṱi vha mutendaho ra vhidza u afha, ha sandi vha humbelaho ha dzimi u afha. Ndi bve tshifhaṱuwo tshanga tsho bva zwavhuḓi. Tshi si na maṱo haya o engedza. Ri khou livhuwa vhe vho imela muṱa vho Mrs Selina Maphorogo na vhe vho imela vhadzulatsini vho Razwiedani. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho. Ndi ngazwo na havha vha thekhiniki vho ita uri dzi video dzi ḓe musi vho luga, ho vho tshifhinga tshavho. Zwino kha ri livhuwe. Ri ḓo ri ri tshi khou isa phanḓa, ndi a kholwa vha khou ḓi zwi pfa zwoṱhe zwine a khou ambiwa. Vhathu vhoṱhe avha a vho ngo thoma vha dzula vha langana. Zwi amba uri zwoṱhe zwine a khou ambiwa zwi tshi khou kwakwana, zwi tshi khou ṱumana, zwi tshi khou fana. Nga ngoho a huna ane a khou amba mafhungo a si one nga mukegulu. Zwoṱhe zwine a khou ambiwa ndi mafhungo ngoho. Ri ḓo ri ri tshi khou ya phanḓa sa zwe ndo ambisa zwone, ri tshi khou vhidza the grandchildren kana vhaḓulu, Miss Poppy Masithi, Dr Ndiyani Masithi, and then from there ra wana luimbo kha vhathekhiniki nga hafhaḽa, ra vha ri khou wana vhaḓuluḓulwana great grandchildren vhane vha ḓo ya vho imelwa nga Marubini Mashavha. Nṋe ndi ḓo vhuya musi ri tshi ḓo fhedzisa muimeli wa dzikhonani. Kha ri wane luimbo hu tshi khou ḓa vhaḓulu and then na vhaḓuluḓulwana vho imelwa nga Marubini Mashavha. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi pfi Poppy, not Sarah, not Luvengo Masithi. Nṋe ndo ḓa fhanoni u ḓo imelela vhaḓulu. Mafhungo o amba nga gugu ndi manzhi nga maanḓa. Ende nṋe nga vha tshi bvi zwi a konadzea, muṅwe na muṅwe a ḓo tou ḓa to ima fhanoni a ḓa amba experience tshawe na gugu. Ngori gugu vho vha muthu ane a vha uri a vha na tshiṱalula na luthihi. Ende zwoṱhe zwine ro no zwi pfa zwi khou ambiwa nga gugu, muṅwe na muṅwe u sokou ri a tshi khou pfa muṅwe a khou amba a sokou ah, ende na hezwiḽa nṋe ndi a zwi ḓivha, ndo no zwi vhona nga gugu. Na hezwiḽa ni nṋe vho no mbudza ngazwo. Zwino a vha ri nṋe ndi vha vhudze vhoi, ndi tshi khou imelela mini vhaḓuhulu, zwine nda ḓivha zwa uri ndi zwithu zwine vha uri vho vha vha tshi zwi ita kha vhaḓuhulu vhoṱhe. Gugu vho vha muthu ane a vha uri ndi muthu wa mbilu yavhuḓi nga maanḓa, and she was very generous. Ndi khou amba na gugu murathu wavho, vho ḓi tou amba vha ri vhathu vha tshi ḓa ni songo vha dzima zwiḽiwa, nṋe mukomana wanga o vha sa dzimani. Vho vha vha tshi bikela vhathu vhoṱhe, ende ndi nga si dovhe nda dovholola futhi zwo uri havhaḽa muthu vho vha vha tshi bikisa hani. Ende u vha kind havho ndi zwiṅwe zwine ha vha uri nṋe na vhathu vhoṱhe ndi tenda uri vho zwi guda vha tshi khou ḓivha vhaṱuku. Nṋe ndo ima fhanoni sa Poppy, gugu vho vha vha vhutshiloni hanga from the very first day ya tshikolo hafha Tshiluvhi. Ndi tshi graduate, ndo ri ndi tshi gonya ndi tshi khou dzhia iyo bammbiri ya hone, gugu vha vha songo dzula fhasi na vhaṅwe vhathu. He, murundwa, murundwa, zwa itani, zwa itani. Ndo ri vhone, nda vhona uri ngoho hezwiḽa zwithu, even though I can't hear zwiṅwe na zwiṅwe zwine vha khou amba zwone, zwo ri vha uri murundwa ndo zwi pfa. Ende ndi khou vhona zwa uri mini, heiḽa muthu she is beaming with pride, and that is who she was musi vha tshi amba nga vhaḓuhulu vhavho. Zwiṅwe zwithu zwine ha vha uri ndo zwi guda kha gugu, gugu vha vha muthu wa thabelo. Zwa thabelo ro no zwi pfa vhathu vhanzhi vha khou amba zwa gugu vha muthu wa thabelo. Nṋe I want to be specific. Nṋe ndo guda upfi hu ya fastiwa. Nṋe nda ndi tshi ya Sunday school, hu tshi ya roṱhe Sunday school na mini, hu tshi rabeliwa. Zwo uri hu ya fastiwa, nṋe ndo zwi guda nga gugu. Hu na tshifhinga tshe gugu vho vha vha tshi fasta each and every Monday. Ni ḓo vuwa na tshikoloni na vhuya na ḓa na kiḽina na ita mini, na maḓi vha nga si nwe. Nga nḓila ine vha vha devoted ngayo kha mafhungo a thabelo, vha tshi khou rabelela vhaḓuhulu vhavho. I even remember nga hetsho tshifhinga vha tshi amba, ndi tshi vhuya nda guda zwa fasting, ndi tshifhinga tshe Linde o vha a varsity. Vha tshi ri vhone vha khou rabelela vhaḓuhulu vhavho zwithu zwavho zwi kone u tshimbila. Ende futhi nga nḓila ine gugu vho vha vha muthu wavhuḓi ngayo, vha tshi u gudisa uri u vhe muthu wa kind, wa pfa u tshi vho pfa u tshi tata uri ndi khou shavha u disappointa gugu more than you think about uri mudzimu ene uri mini. Nga nḓila ine gugu vho vha vha ngayo zwi tshi ḓa kha zwithu zwa lutendo. Ndi humbula ndo vhuya nda vha na u ḓisola nga maanḓa zwa tshifhinga tshilapfhu nga zwe nda ita zwone musi ndi tshi khou ḓiwana ndi kha nndwa, ngo gugu vha vha sa nḓani na nndwa. Ndo ḓiwana ndi kha nndwa na muṅwe muthu hangei tshikoloni o ndela. Zwino nṋe ngori na thi tou muthu wo tou ambesa, nda mbo ḓi mudevha. Zwino zwa vha uri mafhungo a vha uri nṋe ndi khou sala luvalo lwanga lu songo tsha dzula zwavhuḓi ngori mini, gugu vha ḓo ri what would Jesus say? Arali hu uri Yesu a khou zwi vhona a tshi ḓo ri mini? Zwino ndi zwezwo zwine nda vha uri ndi a zwi ḓivha nga ha gugu. Gugu was a very wise woman. Heiḽa muthu naho vha songo ya tshikoloni, muthu a songo vha vhudza zwo uri hevha muthu a vho ngo ya tshikoloni vha nga si zwi ḓivhe. Ngori gugu vha muthu vhane vha vha na vhuṱali nga maanḓa. Hezwi zwa business, yo pfi business i tshi ya zwi stadium na gai, ro vha ri hone, ro vha ri tshi hwalela dzi cooler box, ice cream, dzi peanuts, hu tshi hadzingiwa, hu tshi vhuyiwa nga madekwana hezwi ice cream yo vha yo ṋoka. Vhaṅwe vhathu vha dzhia uri ice cream ino i na mapulo. Nṋe hafhaḽa ndo vhona innovation u tou amba ngoho. Hezwi yo no vha mapulo, a i ngo pfi yo fhelela ngori yo no vha mapulo. Tshi yo freezer i nga si ya freezer zwone, i ḓo vha sticky. Zwino kha gugu heiḽa ice cream ya tshi mbo ḓi ita ḽiṅwe bindu. Zwi amba uri riṋe ro vha vhathu vho thoma hafhanoni stadium, vhaṅwe vho ḓi tou kopela. Ra vhathu vho thoma u rengisa ice block ya ice cream. Zwino ndi zwone zwe ra vha ri tshi guda zwone kha gugu uri u tshi vhuya, u tshi vhuya stadium, iwe wo neta u khou pfa uri hevha muthu a khou pfesesa zwa uri u ṅwana. Tsho thoma u tea u guda uri u vhale tshelede. Ni vhuye na tshelede muṅwe na muṅwe a sumbedza uri tshelede yawe ye a ita ndi vhugai. Ni tshi dzula fhasi no dzula ni khou depressiwa ngo thetshelesa dzimpfu. Nga hafhanoni ni khou thetshelesa, ni khou tea u kiḽina dzi cooler box. A huna cooler box ine ya ḓo ḓa yo teiwa dzi ice cream dza mulovha, dzi khou tea zwoṱhe zwo kiḽiniwa zwi tshi fhela. Na musi ni tshi vhuya tshikoloni, u tou bva afho tshikoloni, tshikolo tshi tshi bva, a ni dzheni nga ngomu nḓuni ni songo thoma na kuvha masogisi na pholisha zwienda. Ndi nḓila ye gugu vha vha ngayo hafhanoni. Ende futhi vho muthu ane a vha uri she was very gifted ngori ho na zwithu zwinzhi zwe vha vha tshi kona u ita zwone. And I believe uri na nṋe ndo guda nga maanḓa khavho kha hezwo zwithu, ngori a vha koni u dzula vha sa khou ita tshithu. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi vhona vhone vha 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 khou humbulela phanḓa uri ndi nga kona hani u ita tshelede nga hezwi zwithu, kana ndi nga kona hani uri ndi ite vhutshilo ha muṅwe muthu vhu vhe khwine. Gugu vha vha muthu ane a vha uri she's very blessed. Arali ri khou tou sedza zwavhuḓi vhuḓi, a si vhathu vhanzhi vhane vha vha uri vha nga tou ṱwa vha tshi khou gungulela Mudzimu uri vhuṅwe vhone vho tshinyani vha sa ṱuwi. Vhone vha ḓo ri vha tshi humbula nga lufu vha thoma u humbula uri vhone vha khou koloda mini. Havhanoni ndi vhaṅwe muthu ane a vha uri she was so blessed nga nḓila ine vho ṱuwa vha ready. Ende na musi vha tshi amba zwo uri vhone vho neta, na iwe muṋe wa zwi pfa zwo uri havha muthu vho neta, mara iwe u khou ḓi ṱoḓa u ita mini? U vha navho u tshi kona u vha founela, u tshi amba navho hezwinoni, u tshi founa u pfe vha tshi ri hallo. Zwino ndi zwithu na vha uri zwezwo muthu u ḓo ita mini? U ḓo zwi ṱuvha. Ende gugu vha vha tshi appreciate the very simplest things in life. Wa tshi ḓo ri u tshi swika hafhaḽani kha gugu, vha ḓo u vhudza uri ho muṅadzi ndo rengelwa nga thakhini, hetshi ndo tshi rengelwa nga ngale, hetshi he ndi vho ambiela natsho gai gai. Nga ndi nḓila ine gugu vha tshi appreciate nga hezwo zwithu zwiṱukuṱuku, not uri iwe muṋe u tshi swika, my God, heiḽa muthu she would just beam. Smile tshavho tsha tshi nga vha fhodza. Gugu ndi muthu ane a vha uri vha tshi kona u vhona zwithu zwi tshi khou ḓivha kule. For me, she was a healer. Not only physically, mara also like emotionally. Nṋe nda ndi tshi ri ndi tshi khou bva fha yuniveni, ndo diwa nga assignment kana nga test, nda sokou ḓa nda dzula fhano ndi songo amba tshithu. Heiḽa muthu just u tou vha vhona ndi tshi tou dzhena vha tshi tou takala. Kha nṋe hezwiḽa zwithu zwo vha zwi phodzo. Ndo vha ndi tshi dinwa nga mikota. Heiḽa muthu vhuya vha aravhelisa zwiṅwe zwithu. Ho mini? Ho matoko a nḓou kana zwiṅwe. Yowe, a thi na ṋamusi a thi vhuya nda dovha nda bva mikota na ḓuvha na ḽithihi. Hezwo u tshi ḓo ri u khou tamba, vha ḓo no vhudza uri ni ḓo khukhuliwa naho, ni ḓo vhaisala. A hu nga pfi. Mara hezwo ni wo no khukhuliwa, muṅwe na muṅwe a tshi lwala u ḓo zwi u khou ya dokotela. Before a tshi ya dokotela, u pfi dokotela wa vhukuma zwi tou vha zwo thoma zwa balela gugu. Ngori gugu vha sa balelwe nga zwithu zwinzhi zwinzhi, ndi muthu ane vha tshi ḓivha dzi herbs. Ende vha ḓo u panga kuṅwe kushonga kha ku plastic goku, vha repa tshilonda, a ḓo tshakatela u penga. Zwiṅwe zwithu futhi, hei, Vha ḓa ndi mini hetshi tshifhinga ndi tshiṱukusa u to amba nga havha muthu ane ra khou amba ngavho zwino. Ende nṋe ndi nga to takalela u to livhuwa thi, ndi khou livhuwa uri vhathu vho kona u vha ṋea lufuno nga nḓila ine vhone vha kona u vha ṋea lufuno ngavho, muṅwe na muṅwe muḓulu muṅwe na muṅwe a tshi vha ṱhogomela. Ende ndi khou tama futhi no to humbudza vhaḓuhulu uri vhaḓuhulu ni a ḓo gugu vha vha tshi gungula nga mini, vhane vha vhori muṅwe na muṅwe ḓo vha tshi mulaya nga zwifhio na zwifhio, dzhiani advice gugu vha vha tshi ni fha yone. Vhaḽa vha tshi lila uri vha songo nwa malofha vha ḓo vhila, vha zwi dzhie uri ano habe upfhi malofha a vhila, vhathu vha panyelela vha sa nwi halwa. Ndi dovhe hafhu ndi livhuwe uri nṋe kha tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe ndo vha ndo no ḓowelesana nga maanḓa na gugu nga nḓila ine ndo vha ndi tshi pfha ndi sa dzulise zwavhuḓi musi vhege i tshi fhela ndi songo amba na gugu. Gugu vho ndo vha ṱhama zwihulwane kha nṋe nga maanḓa. Ende ndi khou livhuwa uri u dzindela hanga hedziḽa dzi phone call dzi sa fheli vho kona u nkonḓelela makhadzi miakhangwelo na alu. Na musi ndi tshi vho amba navho ndi tshi zwi ḓivha uri a vha khou kona u mphindula, ndo kona u ita mini uri ndi ambe na alu uri ndi tshi amba arali vha tshi khou mpfa ri ni vha tende. Nda pfa uri mini a thi khou kona u vha pfa ipfhi ḽavho, mara in my own mind nṋe ndi khou kona u pfa ipfhi ḽavho, ndi khou kona u vha vhona vha tshi khou tenda zwine nṋe nda khou amba zwone. Ndi dovha hafhu nda vha na mulaedza wa specific une ndi tou feel uri hoyu mulaedza it's so personal, ndi nga si kone uri ndi sa vhale ndo laedziwa nga muṅwe wa vhaḓuhulu. Ende hoyu mulaedza nṋe ndi pfesesa uri u khou tou imelela vhaḓuhulu vhoṱhe, u tou vha uri u swika hune a vha personal. Gugu hetsho tshifhinga ndo zwi ḓivha uri tshi ḓo swika, fhedzi zwi khou konḓa u zwi ṱanganedza. Ndi livhuwa tsivhudzo na thabelo dze vha ri gudisa roṱhe sa vhaḓuhulu u bva vhuṱukuni, lufuno na ṱhonifho. Vho ri alusa zwi hone na u ṱuṱuwedza u ya tshikoloni. Ro tshimbilesa roṱhe, a huna mashaka ane ra si a ḓivhe nga vhone. Zwithu zwi tshi ḓi bva nḓilani, fhedzi ndo zwi lugisa. Ndi livhuwa uri vho ṱuwa ndo vha vhudza, vha takala. Tsho salaho ndi u ambara tshiambaro tsha kereke, ndi ḓo sala ndi tshi zwi lugisa. Ndi livhuwa zwoṱhe zwe vha nnyitela na uri ndi vhuye ndi vhe munna mungafha. Vha eḓele nga mulalo makhulu wanga. Hoyo ndi mulaedza une wa khou bva kha khangwelo. Ndi ri kha vhaḓuhulu vhoṱhe a ri sala ri tshi dovha ri tshi elelwa tshifhinga tshoṱhe zwe makhulu ashu vha ri gudisa zwone, ri tshile nga mulalo ri si na u sa anḓana kana u pfesesana. Zwithu zwoṱhe zwi a tandululiwa, ro zwi pfa zwo ri zwithu zwoṱhe na nga thabelo zwi a konadzea. Vho ri gudisa zwinzhi makhulu ashu, ndi khou livhuwa. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo ima fhano ndi Lindelani Masithi. Ndi nṋe muḓulu muhulwane kha vho Phophi vho Sara vha mutukana. Zwino ndi khou livhuwa uri hetshi tshipiḓa tsho fhiwa vhathu vhavhili. Phophi o amba a ḓivha o imela vhaḓuhulu vhawe. Zwino ndi khou vhona o tshi pfukisa zwavhuḓi, ngori ndo ḓi wana ndi kha khona ine ndi khou tea u balansa zwithu zwivhili. Tsho u thoma ndi khou tea u balansa u amba ndi khou imela vhaṅwe vhaḓuhulu versus being selfish, u amba nga ha nṋe muṋe na relationship yanga na makhulu wanga, which was going to be very difficult. Zwino Phophi o tshi pfukisa zwavhuḓi, so ndi nga amba ndi tshi khou tou ita nga relationship yanga na makhulu wanga. Tsha vhuvhili tshine ndi tshi ḓo vha ndi khou tea u balansa tshone ndi tsho amba ndi sa ḓivhi uri ndi vha ndi khou amba directly na makhulu wanga ndo imela vhaḓuhulu, kana ndi vha ndi khou amba na vhathu ndi tshi khou vha vhudza nga experience tshashu vhaḓuhulu na makhulu washu. So nda ḓi gudisa uri ndi ḓo zwi balansa nda zwi deliver in a very short space of time. Sure. U tshi amba nga gugu, vhaṅwe vha vha ḓivha uri gogo. Hu na muṅwe wa mashaka o no pfi Lena, o vha tshi tou vha vhidza uri gogo. So riṋe ra tshi vha vhidza uri gugu. Zwiṅwe zwine ndi sa ḓo amba, ndi ḓo vha ndi khou tou shavha u dovholosa ngori vhathu vhoṱhe vha khou amba tshithihi. Ndi vhathu vho no bva miṱani yo fhambananaho, but they are all saying the same thing. They did not sit down vha ri kha ri ambe hezwi nga gugu. Ndi zwine roṱhe ra ḓivha zwone. I will speak of my grandmother, the businesswoman. I will speak of my grandmother who taught me how to change and take nothing to something. And when you have something, to change the little you have into a lot. My grandmother was rich in many ways. She had a beautiful heart. She had a beautiful soul. She had the charisma in a way that whoever she interacted with, I will speak of my grandmother. Vhane vho mbudza nṋe zwa zwino ndo ima hafhanoni ndi pfi Dr. Lindelani Masiti. Nṋe ndi kha ḓi vha kha grade 1 ngale na Thakeni. Nda ndi tshi pfi Dr. Lindelani Masiti. Makhulu wanga vha tshi ḓa creche Salvation Army ndi tshi kha ḓi dzula navho. Hu tshi khou tambiwa zwiketshe vha tshi tou nangela vha ri hoyu a tambe party ya dokotela. Zwino zwi tshi khou bva ngo rali zwino ndi khou zwi ṱumekanya ngori na miyanga ro no pfulwa ri tshi vha vhaitsani hangei ri tshi khou dzhena tshikolo Tshidumbi na Lurenzheni vha tshimbidza Dr. Masiti. Nṋe ndo ya tshikoloni ndi sina second choice. Ndo ya tshikoloni ndi tshi tou vha na only one choice i sa khou bva huṅwe fhethu. Yo thoma kha makhulu wanga vha i ḓisa kha nṋe through vhabebi vhanga. Ndi ḓo amba nga makhulu vhane vha vha khou ri funa roṱhe. For the longest time nṋe makhulu wanga vha tshimbidza uri my king, vha tshi mbidza nga dzina ḽa munna wavho Vho Jani, ndi tshi pfi Jani Masiti. For the longest time I thought I was her favorite until ri tshi dzula sa vhaḓuhulu every time zwezwo ri khou ḓi aluwa nda vhona vhuṅwe vhuṱali ha makhulu wanga. I thought I was the favorite child to my to my grandmother. I can tell you one thing. Each of you guys feel exactly the way that I feel. Ngale u pfa unga ndi ene favorite grandchild. Nthakeni ndi tshi sedza behavior yawe na musi ri roṱhe ndi vhona unga dzi personalities dzi vha dzi khou clasha. Nthakeni u vha khou pfa uri ndi ene favorite. Khathunene a ḓi pfa uri u favorite. Rendi a ri nṋe ndo vha muṱuku at some point nga maanḓa nda vha favorite. Na Lindani behavior yawe ya vha yeneyo yo uri abe ndi nṋe favorite kha gugu. Zwa vha sumbedza mini? We all grew up feeling special. A vha ngo exclude na ṅwana na muthihi. Roṱhe ro vha ri na space mbiluni ya gugu, yo vha i khulwane mbilu ya gugu. Vha khou zwi pfesesa. Zwino tshiṅwe tshine tsha khou mphazela nyana, vhathu noṱhe hafha ni khou takuwa ni khou amba ni ri a vha songo funzea, vha songo funzea. Nṋe for the longest time nda tshi ḓivha makhulu wanga vha tshi kona u vhala, vha tshi amba tshikhuwa. Vha vha na neighbor a Gabriel. Ho vha hu sina muthu ono ḓo vha translatela tshithu. O vha tshi ḓa Gabriel vha amba zwine vha khou amba, a avheliwa zwiḽiwa, o pfiwa zwo pfuna nḓala, o vho amba nga luambo lufhio. Makhulu wanga vha tshi ḓivha tshikhuwa, makhulu wanga vha tshi kona u vhala. Zwo ri a vho ngo ya tshikoloni ri khou tou zwi pfa zwino hanefha. Ngori no yo dalela gugu ho vha hu sina uri ni ḓo aḓela u songo vhala Bivhili. Mara what I see is my grandmother was an improviser. Makhulu wanga vha tshi ḓo ni fha Bivhili na tou pfa unga vha khou tou ri inwi u khou vhala inwi, ndo neta ngo ni vhalela vheiwe. Heiḽa Bivhili i ḓo rotate muṅwe na muṅwe a vhala vhone vha rabela. That is my grandmother. Makhulu wanga wa muthu wo funa zwithu zwavhuḓi nga maanḓa, vha vha sa ṱanganani, vha vha tshi vhenga vhuyaḓa. Zwe zwa ambiwa nga miyanga hafhanoni ndi zwone. Hovhuḽa vhudele ya gugu ho funziwa kha miṱa yoṱhe ya vhana vhavho. Vhaḓuhulu roṱhe zwine vha vhona ṱhamusi muthihi a zwone na vhaṅwe vho tou ralo. Ri vha ro vhumbana ngo ralo ngauri ri na foundation ine ra khou sedza yone roṱhe. Nṋe makhulu wanga, what I know, she was a very big supporter ya Black Leopards. Arali ri tshi khou rengisa ro hwala dzi ice cream, ro hwala dzi nnḓu na makipkipu ro dzula ngei getheni. Ngori vha vha tshi paka tshiphaza tshavho hafhaḽa tsini na entrance, and entrance heiḽa stadium tsha Thohoyandou ho vhuya zwiḽa zwo dzhena zwithu nga dzi passage nyana. Zwino ya tou kora, a ri ḓo sala ṱhamusi nṋe na ṅwali kana nṋe na Nthakeni kana na Khathu ri tshi khou rengisa. Vha khou gidima vha khou pembela uri yo kora. So she was that person. So hu na zwinzhi zwine ri nga zwi amba nga mukegulu. Nṋe ndi sokou vhona unga tshetshi tshipiḓa tshiṱuku tshe ra vha natsho, muṅwe a kona u amba muthihi vhavhili ro ḓi amba ro imela vhaṅwe. And ndi khou pfa uri ro vha appreciate makhulu washu nga maanḓa. I will talk of my grandmother, Vho Sara Vho Phophi, the disciplinarian. Ha riṋe ro rwiwa ri tshi khou aluwa. A huna a sa zwi ḓivhi zwo ri gugu vha na mpama. Ṱhamusi vhabebi vhashu vha sa zwi ḓivhi, mara ri hezwi zwine ra vha zwone zwino nga nṱhani ha zwezwo. Tshiṅwe tshifhinga ndo vhona unga ṱhamusi vha tshi vho tou aluwa vha vha si tsha ita zwo posa tshanḓa, vha tshi vho tou shumisa ḽiṱo, vha tshi ni sedza. Arali vho ni kwatela na ḓa na dzula hafha tsini navho vha tshi mbo ḓi takuwa, ini muṋe zwi ḓo ni ḽa, ni ḓo ya na vha vhudzisa uri gugu ndo khakha nga mini, vha ni vhudza uri no ita hetshi na hetshi na hetshi nahone ni songo tsha tshi ita. Vha vha makhulu wo kona u kuvhanganya lushaka. Vhana vhanzhi ri a ḓivhana hafhanoni na vhaḓuhulu ri a ḓivhana nga nṱhani havho. Na tshi ya no dzula vha vha khou ni vhudza uri nnyi nnyi o vha o ḓa o vha khou amba ngaurali, nnyi nnyi o vha o ḓa a khou ita ngaurali. Zwino zwa zwi khou ri ita uri ri feel uri ri welcome u vha tsini na makhulu washu. Nṋe tshiṅwe futhi tshine ra ḓo amba ndi tsha uri na riṋe sa vhaḓuhulu ri na vhana vhane ndi zwikwenda kha gugu. Zwino vhana vhashu riṋe vha vhaḓuhulu vha aluwa vha tshi ḓivha gugu ende vha aluwa vha tshi vha funa. So zwezwiḽa zwe vha ri gudisa makhulu washu ri ḓo vha ri khou isa phanḓa u gudisa vhana vhashu na u alusa miṱa yashu zwine vhone vhaṋe vha khou feel uri lufuno lu tea u vha zwone vhukati ha vhathu. Zwino ndi soko pfha unga ndo ḓi to amba zwezwi zwine zwa khou ḓa ṱhohoni, mara makhulu anga ndi muthu wa lesson nnzhi. I would like to say to you, my queen, ndi khou livhuwa. You gave me one gift in life that no one can ever take away from me. Something more important than the lessons that you taught me. Something more important than everything that you wanted us to aspire to be. You gave me something that defined me. You gave me something that says, who am I? You named me Lindelani. You gave me a name. You gave me an identity. That is the biggest gift that you could have given me and my parents. And I say, I love you. You need to rest in peace. Makhulu anga vha vho no aluwa, vho lwala tshifhinga tshilapfu. Zwino riṋe vhaḓuhulu na vhana vhavho ro zwi vhona zwoṱhe, ro vha support ende ri vha ḓele nga mulalo. Tshine thi nga dzuli ndi songo tshi fhedzisa sa muḓuhulu, ndi tshi khou amba ndo imela vhaḓuhulu na dzi conversation dzine ra vha nadzo na vhaḓuhulu. Vhana vha mukegulu ri khou livhuwa lufuno lwe na sumbedza makhulu washu vha tshi kha ḓi tshila na zwino vho no lovha. Muṅwe na muṅwe u khou playa party yawe yo vho no lwa e gai. Zwino zwa zwino tshiṅwe ndi tshine nda ḓo tshi ita as an honor, ndi u amba na makhadzi wanga Vho Martha. Vha vha tshi khou ita mushumo vha na support ya dzi siblings dzavho, ndi zwone. Fhedzi nṋe ndo imela vhaḓuhulu, ndi khou uri ndi ḓo vha vhudza tshiṱori tshithihi tsha a bacon and an egg. An egg ḽi to kudzeliwa nga khuhu. Khuhu ya ḓi ṱuwa ya isa phanḓa na vhutshilo vhune ya khou ita hone, ya ḓi vhuya ya kudzela a ḓi ḓala na makumba. I khuhu nthihi. Fhedzi makhadzi, you were providing the bacon. And unfortunately, bacon a i to kudzeliwa nga nguluvhe. Bacon i to khathiwa a piece of heneyo nguluvhe. A thi nga ṱalutshedzi uri zwi khou amba uri mini. Vho mpfaho vho mpfa. We were the chickens. We were laying the egg. Ri tshi ḓa kha makhulu washu. You were the one who was providing the bacon, vha hanefho. You were part of the journey day to day. Ho swika he vhuṱungu ha fhirutshela. Vhana vhavho vha ḓa roṱhe na vhaḓuhulu. Ra vha sapota, ra vha vhona na vhone vhaṋe. Fhedzi ri khou ri zwe vha ita, it did not go unnoticed. Na Yehova wa ṱaḓulu kha vha engedzele maḓuvha a vhutshilo, a vha fhaṱutshedze zwe vha ri tondela makhulu washu. Na ane vhana vha dzi siblings dzavho, ri khou livhuwa zwe na vha tika khaladzi ya vheiwe. A vho ngo zwi kona nga vhoṱhe. No takuwa na ima na sumbedza lufuno. A huna he vha feel uri vho vha vha lonely. He ha vha na zwikhukhulisi, farelanani. Isani phanḓa nga unity ye makhulu washu vha vha tshi funa yone. Ndi ḓo guma hanefho, ndo livhuwa. Ndi madekwana vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi pfi Mashavha Marubini ende ndo imela vhaḓuhulu vha Gugu. Okay. Gugu, you have always been a huge part of our lives and you'll always be. I'll greatly miss you. I'll remember you as our prayer warrior. You taught us that no matter what the situation was, we should put our faith in God, and you taught us to have a strong relationship with God. I remember I went through a hard time, kha vhutshilo hanga, okay. And then Nda ndi tshi ya nda dzula na gugu. It was the time where vha khou vhaisala, but it was not so bad. Nda ndi tshi ya nda dzula na gugu, vha vha khou mbudza uri to fight what you're going through, no funa u rabela. She taught me that God will resolve what's happening in your life. And amba ngoho, when I built a strong relationship with God, I started to feel weight ye nda ndi khou i pfa before yo fhungudzea kha nṋe. I'm pretty sure kha zwikwenda zwoṱhe, she did the same. She would tell us to put our faith in God. She would always preach to us about God. And then it gives me a great sense of pride. Uri, nne ndo vha na makhulukuku, and makhulukuku wanga, she sent me in the correct path. Gugu vha vha muthu vhane na ntshi vhuya tshikoloni, nṋe ndo thoma ita high school, let's say 2019, nda ntshi vhuya tshikoloni na dzi assignment. It was hard, zwi tshi konḓa. Ndi tshi vhuya nda sedza bugu nda pfa uri, hezwi zwi ḓo mbalela. Nda nda dzula na gugu, ra vha ri khou amba. Vha ri, ini a ni na homework kana ini a ni na bugu dzine na khou funa u vhala. A ni khou ṅwala? Nda ri, ndi khou ṅwala mara bugu dzi khou nkonḓela. Mara vha ri, without books, without education, you will not make it through in life. And since I took those words, every time ndi tshi vhala, every time I lose hope, ndi humbula gugu. She would always call us, nṋe na ri se na mulanga, riṋe ro no dzula hanefha tsini. Vha ri, iḓani ndi ni vhone. At that time, sometimes it would get annoying. Mara, now that vho ṱuwa, zwi a vhavha. Because vha tshi ni vhudza uri ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo nṱuvha, ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo nṱuvha. And I never thought the day would come this early. Gugu vha tshi ri vhudza uri ni fhedze tshikolo, kha matric ndo ṱoḓa ni pfa ni khou vhidzeliwa kha radio. And that time you would also feel like, hey, mara vha muthu ono i vhona bugu ri konḓisa hani, kana a muthu ono vhala uri zwine rine ra khou vhala zwone. And amba ngoho, I never knew that my great grandmother, she's not educated. Maipfi vha vha tshi ri vhudza, maipfi vha tshi amba ngao, it was those of a wise person. It was those of a mature person. It was those of a lectured person. But zwino, ndi khou pfa hezwi, it was actually the first time ndi sa zwi ḓivhi. Nda ndi sa zwi ḓivhi uri she was never educated. Vha tshi dzula vha ri vhudza uri nda ndi tshi rengisa makipikipi, ndi tshi rengisa zwimini mini, stadium ri tshi hwala roṱhe. Ra vha ri khou dzula ri khou amba, ri khou sea. But now I'm going to miss those bonding moments that I had with her. I'm going to miss the bond. She was not only a great grandma to me, she was more of a mom role model. She was more of a friend. She was more of a best friend. Because makhulu wanga nṋe, she would never say, nangwe ndi tshi ḓa navho kha nga dzi thaidzo nnzhi nnzhi, habe ndi ṅwana wa thaidzo a dzi fheli. But even though I came to her with a lot of problems, ra tshi dzula fhasi ra amba, vha ngeletshedza, and her advice would actually be one of the best advices. I'm pretty sure to every grandchild, vha tshi ita the same. Kana u soko dzula fhasi vha ri, ḓa ndi ni vhone ri vhe ri khou amba. There was never a dull moment. Vha vha muthu ane a funa u joka nga maanḓa. We would joke around, we would talk, we would have fun. Moment a thina na moment, na moment na nthihi ndi khou humbula ndo dzula na gugu vha khou amba zwithu zwine they will be bad about someone else. Gugu vha tshi ri funa roṱhe, and vha tshi ri funa nga lufuno lwo no fana. Gugu would always call me vhusiku kha soko ri ndo vhuya tshikoloni, ndo vha vhudza uri ndi khou bva tshikoloni. 30 minutes later ndi khou ḓi ri ndi vule bugu ndi vhale. Vha mmbidza. Ndi tshi swika ndi tshi vhudzisa uri vha khou mbidzela mini, vha ri tani u dzula fhasi muḓulu wanga ndi no vhone. Sometimes I would feel that it was annoying, but now ndi khou vhona vhundeme hazwo hezwiḽa zwithu. When I look back at the moment, I see why she wanted to spend so much time with every one of her grandchild, why she wanted to spend so much time with us. Nṋe gugu vha sa ntendi ndi tshi bva ndi tshe ṅwana. Vha sa tendi, vha tshi ri Ṅwana u naka nga bugu. And honestly, I see that now. And u bva kale, I've been actually performing very well at school. Kha tou ri ndi nga nṱhani ha Gugu, because she always taught me uri muthu u borolowa nga bugu, muthu u naka o vhala. A huna muthu ono ḓo ni ṱhonifha shangoni arali ni songo funzea. That's the kind of person my great-grandmother was. She was a God-fearing woman. Every time vhusiku nga vho 6, nahone nga vho 6 exactly, makhulu anga vha tshi ri kha ri ḓe ri ite thabelo. Ra dzula fhasi hu nṋe, makhulu anga, makhulukuku wanga na rangi vhusiku. Makhulukuku wanga ndo no vhudza, yo makhulu wanga ndo no vhudza ri mma vha tshi ri vhalela Bivhili. And then Gugu vha vala mushumo nga thabelo. Gugu, when she was praying, she would call each and every one of our names. She would always make sure that vha rabele prosperity ya each and every one, ṅwana, muḓulu, Chikwenda, all of us. She would call us one by one. She would ask God for protection, for prosperity in our lives. And truly speaking, the result of the prayer is visible. Gugu vhaḓulu vhavho vho funzea, vhana vhavho vho funzea. I do not see anyone a songo fhedzaho tshikolo. And that actually makes me happy. Uri na zwo ri thabelo dzavho na kha nṋe dzi ḓo shuma. Thabelo dza Gugu, they were very powerful. I believe that they are still going to be powerful even though vho ri sia. Gugu was a friendly person, very kind person. Musi u tshi ḓa vhayeni, nangwe o tou ḓa mungana waṋu sa ṅwana, vha tshi ri a dzule fhasi, vha mu itela zwiḽiwa. Ha hu sina muthu ono bva nga gethe a songo ḽa arali vho ḓo vhona Gugu. Ha hu sina muthu ono bva nga gethe a songo fara tshithu, arali hu sina tshithu a ḓo tou ḽa a sia plate. Vha sa tendi, nangwe hu sina vhurotho vha tshi tou ni ruma vha ri yani u renga vhurotho. Kana hu sina tshelede ya vhurotho vha tshi mu shelela na tie u tou make sure uri hoyu muthu u ṱuwa hayani o ḽa. Gugu taught me hospitality. Gugu taught me kindness. Gugu taught me patience. Gugu ai vho vha pfa muḓulu wavho vha khou amba uri vha vha tshi rwa na riṋe vho ri rwa. Ra zwimba, ra lila, ra gungula sa vhana. But now, heiḽa thuba vha tshi ri fha yone has actually shaped us into great people. Has actually shaped us into great, great grandchildren. And to me, I see that as a blessing. To me, I feel like Gugu vho ṱavhanya u ṱuwa, but she was old and roṱhe ra ri khou i vhona situation. It was very sad, it was very heartbreaking. But Gugu's time came, and yeah, she's what the ndo. Ri khou livhuwa zwipiḓa zwoṱhe zwo pfukaho, a zwi fhungudzi, a zwi fhungudzwi, a zwi engedziwi. Oṱhe ndi anea mathihi a Gugu vha lufuno, vha discipline na zwoṱhe zwine khou ambiwa. Ri tshi khou fhedzisela kha vhaimeli, ri khou wana muimeli wa dzikhonani, ri ḓo vha ri khou wana Professor Mutshaeni vha tshi khou ḓo u ṋea maipfi vho imela dzikhonani. And then u bva hafho ri ḓo wana luimbo, ra vha ri tshi khou vhidza Mrs Ngaledzani Mashava vha tshi khou ḓo ri ṋea nganea vhutshilo ya heḽi ḽizhakanḓila. Professor Mutshaeni. Bamba no cha Nora. Ndi khou tama u resha vhathu vhoṱhe vha ri afha nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nṋe ndi tshi pfhi ndi khou ḓo imela dzikhonani, muthu anga lavhelesa miṅwaha yanga a wana zwi sa vhuyi zwa tenda uri nṋe ndi nga vha khonani ya Vho Mme Masithi. Ihina ndi zwone, nṋe a thi khonani ya Vho Masithi. Vho Masithi ndi mme anga. Ndi ngani ndi tshi ralo? Vho Masithi vho vha khonani ya mme anga ya mbiluni. Haleluya vhatendi. Nṋe ndo vha vhona havha vhathu vhavhili vha tshi funana. Ndi khou ṱoḓa u engedzedza hezwi nga u amba zwa uri musi hezwi havha vhavhili vha dzikhonani, nṋe ṋamusi ndo thoma u pfha dzina ḽa Vho Masithi. Ei, zwi a seisa hezwi zwithu ngauri ro vha ri tshi vha vhidza uri Mma Masithi. Ndi uri hezwi vha tshi ḓa, arali ni khishini ni khou vhudza muṅwe a re nga ngei sitting room, hei Mma Masithi vho swika, vha swika vha dzhena vha dzula, ha ambiwa zwoṱhe zwino ḓo ambiwa haningei vha vhavhili. Lwe havha Vho Mme Masithi vha vhuya vha ḓivhiwa na nga vhana vhashu, vhana vha mukomana wanga, vhana vha nnyi, vhana vha nnyi, vha vha ḓivha vha mukegulu. Lwe musi nṋe ndi tshi founela ṅwana wanga wa tanzhe ndi tshi khou ri ndi mu vhudze a ḓivhe zwino khou itea fhano hayani, a ri aa mma vha khou amba khonani ya kuku. Nṋe nda ri ee ndi khou amba vhenevho. A ri ya mara vha funa u vha vha vho no aluwa. Nṋe nda ri ndi zwone vha vho no ḓi aluwa. Mara zwe nṋe nda guda kha havha Vho Mme Masithi ndi zwinzhi, thi nga tsha ḓo dovholola ngauri ndo ḓi pfha muṅwe na muṅwe a tshi khou ḓi amba zwine nṋe ndo zwi ṅwala fhasi, zwiṅwe nda ndi khou ita ndi khou thutha uri hai hezwi a thi tsha ḓo zwi ambani. Ndi khou tama uri ndi zwi ambe hafha kha vhathu zwa uri nṋe miyanga vha vha si tou vha muthu wa khonani nnzhi, ende vha vha si muthu o no bva hayani, vha ḓivhelwa zwenezwo. Mara ho vha hu na tshifhinga tshe vha vha tshi takuwa muḓini wavho vha tshimbila distance vha ya ha Vho Masithi u tea u vha vhona. Havha vhathu musi vha tshi fhedza u vhonana u ḓo wana vha tshi khou ṱuwa na mme anga, vhone vha tshi khou ḓi tshimbila zwavho zwiṱuku, mara vha ḓo dovha vha huma getheni ḽa muḓi wa mme anga. Arali Vho Masithi vha ḓa hangei ha Mavhungu, vha ḓo vhona vho mme anga musi vha tshi vha fhelekedza vha vha swikisa muḓini wavho. Nṋe ndi ri zwi amba uri hezwi zwithu ndi lufuno. Havha vhathu vho vha vha tshi funana, ende nda zwi lavhelesa uri zwezwi vha tshi khou funana, they had something in common. Ndi ngani ndi tshi ri vha vha na zwithu zwa common? Zwithu zwoṱhe zwa zwi tshi khou ambiwa hafha ndo vhona zwi tshi fana na zwa khonani yavho ye nṋe ṋamusi nda imela. Ndo vha vhona vha mukegulu wa vhudele we musi a tshi swika o fara container a i ṋekedza mme anga. Mme anga a vha nga vhathu vha vhalengelenga, vha ḓo mbo ḓi dzhia zwa mbo ḓi ḽiwa na zwenezwo, u sumbedza zwa uri havha vhathu vha vha tshi funana ende vha na vhudele vhoṱhe. Mme anga vha vha sa sokou ḽa tshiṅwe na tshiṅwe, na musi tsho ḓiswa nga nṋe ṅwana wavho vha vhusa zwa uri ndi nnyi o bikaho, wa ri ndi nṋe, vha kona u ḽa. Zwino ndo vha ndi tshi vha vhona vha tshi ḽa zwiḽiwa zwa Vho Masithi vho takala, ende musi vha tshi ita zwiṅwe zwithu hayani zwo bikiwa nga maanḓa zwezwi zwa zwivenḓa, vha vha vhela ha rumiwa muthu a isa ha Masithi. Vho Mme Masithi nṋe ndo vha vhona vha mukegulu o fara zwiphiri. Ndi ngani ndi tshi ri vha vha tshi fara zwiphiri? Vho vha vha tshi dzula na miyanga vha tshi khou amba, wa zwi vhona uri hafha fhethu hu na issue, ende a u tou lindela u pfhi takuwani, u ḓo ṱuwa wa ya wa dzula wa ḓi pfha hihi hihi, wa ḓi pfha uri vha khou amba. Havha vhathu musi vha tshi fhedza, vha tshi fhedza u fheletshedzana, u nga zwi tama uri khamusi miyanga vha ḓo ḓi vhuya vha tshi mbudza uri ṋamusi Vho Masithi vha vha na haya, a u nga pfhi. Ende a thi kholwi zwo ri na vho iwe vhe na vha ni tshi ri hai riṋe ri vhana vhavho, a hashu ni nga vha ni songo a pfha, ngori na miyanga vha vha tshi shululela henefho, vhaḽa vho vha shululela henefhaḽa. Ndo vha vhona vha muthu o no kona u fara zwiphiri. Tshiṅwe hafhu tshe nda tshi vhona kha Vho Mme Masithi, ndo no thutha zwinzhi zwe vhathu vha zwi amba, ndo vhona mufumakadzi wa vhuṱali, mukegulu wa vhuṱali, psychologist, ndo i vhona kha Vho Mme Masithi. Ḽiṅwe ḓuvha nṋe ndo vha wana vha haningei ha hashu, ndo ya haningei ndi na mukala wanga, ra dzhena ra amba amba ra ṱuwa. Hezwi ri tshi vho ṱuwa, ndi khou ekhowa zwo ambiwa nga mazwale wavho uri a vha vhuyi vha ṋea, a vha ni ṋei tshifhinga vha zwi ambele henefho, vha ri na ndi na Nancy thoma ni u ḓa ngeno. Nṋe ndi khou mangala, ndi khou humiselwa mini zwino, ndi tshi humela hapfi hai hei rokho yaṋu a i ngo tou ita zwavhuḓi. Nṋe nda ri nga mini? Vha ri ndi amba uri muthu a khou tshimbila na mukala wawe, kha vhe muthu o no ṱhonifhea, u sokou ambara zwithu zwa malavhalavha hai a zwi khou tenda ṅwananga, ha ra sea. Mara nṋe ndi tshi sedza ndo no vha hayani nda zwi vhona uri vha na point. Haya mafhungo ndi yone hei rokho yanga a i tonga yo lugela vhasidzana ngoho. Zwi amba uri vha vha sa dzumbi vha muthu wa vhuṱali, vha vha muthu wa kona u bika, a tsha ḓo dovha nda zwi ambesa. Tshone tshihuluhulu kha zwoṱhe vho vha mukegulu wo funa Mudzimu, she loved the Lord. Vho vha vha tshi funa Mudzimu Vho Masithi. Ndo vha ndi tshi vha pfa hu khou rabeliwa, kha vha ri ndi ambe iṅwe joke nthihi fhedzi, ndi khou zwi vhona zwo tshifhinga tsho no ṱuwa. Hu na vhaṅwe vhafumakadzi vhe vha ḓo ri hai ri khou nyanga u ḓa hafho ha Vho Mavhungu, ri ḓo vha ro dzula kamarani hu tshifhinga tsha fasting. Havha vhafumakadzi vha ya vha dzhena kamarani, Vho Masithi vha tshi ḓa vha vha sa khou ḓela vho hezwo ni, vha tshi vhuya nṋe ndi vho sokou zwi pfa vho ndi khishini. Avha vhasidzana vha ri vha khou itani, kha vha litshe vha ḓe vha ḽe vhuswa, vha khou sola sola haningei kerekeni. Nṋe nda zwi vhona uri ya mukegulu o no funa Mudzimu, mukegulu o no funa vhathu vha tshi behave nga nḓila ine Mudzimu a funa yone. Zwino ḽa u fhedzisela Kelly kha vhana vha mukegulu, tshino takadza ndi uri riṋe ro vha ri tshi ḓivhana na musi vho mme ashu vha sathu ḓivhana. Hoyu Gelana ri tou khethekanyiwa nga bada, hai Gelana ni ḓe vho muḓini wanga mani, ni ḓe ni tshi ndalela-vho na nṋe ndi ḓe ndi tshi ni dalela, kha ri sale ro farana. Mukomana wanga muhulwane o mbudza haya mafhungo ndi tshi khou ri nṋe ndi kha ḓi ya ngei ha Masithi, a ri Nancy tshine ra sa fanela u tshi hangwa ndi uri riṋe ri khou funa u farana na vhana vha Vho Masithi, ngauri miyashu vho ri sumbedza, ende ri khou vhona uri zwithu zwiitele zwa Vho Masithi na miyashu zwi a fana, khamusi na nṋe ri ḓo thusa navho ra fara heneiḽa nḓila ya vho miyashu. Nṋe ri khou amba zwa uri haiwa mukegulu vho ya awela. Amen. Na muphulusi a tshi fa tshifhambanoni, ndi a ḓa zwa shango ni u ḓi na vhutshilo. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. O imaho fhano ndi Ṅwalidzani wa Mashavha, ndi muḓulu wa Gugu. As Linde has said, I was the favorite. So ndo ḓo u ita nganea vhutshilo ya musadzi wa vhane Vho Phophi Luvhengo Masara Masithi. Yone i vhalea nga heyi nḓila. Musadzi wa vhane vho begwa kha ḽa Mashahu nga ṅwaha wa 1918. Vho vha tanzhe ḽa Vho-Khorombi Joseph Magoba na Vho Masindi Ntsieni vho no bva ha Ramugadi. Vha alutshela henefho kha ḽa Mashahu. Nga tshifhinga tshe vha aluwa ho vha hu tshi shumiwa mabulasini. Zwa tshikolo zwone zwo vha zwi sa tou vha khombekhombe. Vho ḓa vha malwa ha Masithi nga munna wa vhane Vho Jani Mboneni. Vho ḓo u lela vhana vhararu vhe vha siwa nga mubebi wavho vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku. Muṱa wa Vho Jani wo vha muṱa wa lufuno, vhuthihi, mafunda na u ḓishumela. Vho alusa vhana vhavho nga u tou ḓishumela, naho mukala vho vha sia na vhana vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku. Vho ḓidina uri vhana vhavho vhoṱhe vha kone u bvelela. Naho vho vha vha songo funzea, zwa pfunzo kha vhana vhavho vho zwi ṱuṱuwedza nga mafulufulu. Vho ita mishumo minzhi u fhaṱa vhumatshelo ha vhana vhavho. Nga u shuma havho, vho uya vha irwa na dzina ḽa u pfi Vho Sobaka. Vho funḓedza vhana vhavho mishumo ya muṱani nga lufuno na u farisana. Vho lela na vhana vhavho, vhaḓuhulu na zwikwenda. Kha miṱa yoṱhe ro zhakiwa ngauri ho sikuwa muri muhulwane. Kerekeni vho vha muraḓo wa tshihora tsha vhuronga na u vha mulisa wa tshivhidzo tsha Tshino. Mazhakanḓila e a thoma kereke Dzwerani nge tshino ha vha hu sina tshivhidzo tsha kereke ya Luṱere. Vho vha muraḓo wa kereke o ḓikumedzelaho na muṱa wavho wa fara ḽeneḽo buḓo ḽa vhutendi u swika na ṋamusi. Ro guda zwinzhi khavho, u fulufhedzea na u amba mafhungo ngoho zwo vha zwone thikho kha nyaluwo ya muṱa wavho. Zwiṅwe zwe ra guda khavho ndi u runga, u rengisa, u lima, u bika na vhudele. Naho zwo vha fura mutakalo wavho maḓuvhani avho a u fhedza, ri livhuwa zwoṱhe zwe vha ri funza. Vho vha mubebi a sa xedzi vhuṱala. Vho ḓo lilwa hoṱhe kha miṱa ya mashaka avho, dzikhaladzi dzavho, vharathu, vhazwala, vhana, vhaḓuhulu na zwikwenda. Roṱhe a ri nga hangwi, ri ḓo tevhela zwe vha ri funza. Mukegulu vho vha vho fhaṱutshedzwa nga vhana vha sumbe, vhene tanzhe ho vha vho Magi, vha tevhelwa nga vho Salmina, vha tevhelwa nga vho Tracy vhene vho no ri sia, ha ḓa vho Marita, ha ḓa vho Filipi, ha ḓa vho Gelana, ha fhedzisela nga vho Joe. Vho sia vhaḓuhulu vha 25 na vhaḓuhulwana vha 29. Vho sia na vhana vha mme avho vhane vha vha vho Mbulaeni Filimon na vho Edzisani vho Nyamukamaḓi, khaladzi dzavho, vharathu vhavho, mashaka na dzikhonani. Ho eḓela mufamaḓi wa Makonḓelele, muḓuhulu wa Ṋethavhani wa Hashashimba. Kha vha eḓele nga mulalo makhulu washu. Khou livhuwa. Ri khou livhuwa u anetshelwa vhutshilo ha ḽizhakanḓila nga heyo nḓila yo pfukaho. Ndo ḓo zwi amba musi mushumo ri tshi thoma uri luimbo luṅwe lwa vha tshi lu funesa ndi 163, mbilu yanga u si lile, fara nḓila i tshimbile. Vha khou ḓi zwi pfa mafhungo oṱhe ano khou ambiwa, vho vha muthu wo funa thabelo. Luimbo ra luimba hafhanoni lu no ri dzinḓila dzau dzoṱhe ri tea u dzi kumedzela Yehova. Ndi mafhungo e vha vha tshi ḓitika ngao. Ri ḓo ri ri tshi khou ya pfa mulaedza kana fhungo ḽa Mudzimu nga tshino tshifhinga, ra vha ri tshi khou humbela vho no ri simela nga tshuni ine muṅwe na muṅwe u ḓo kona u dzhena, ri tshi khou imba luimbo 163, mbilu yanga u si lile, ri tshi khou wana muḓinḓa wa Mudzimu a tshi khou ḓo u ri ṋea mafhungo a u elwa mukegulu na a khuthadzo. 163. Oh. matsheni Wilaelo dzi tshi kona u mu ṱoḓe u ya rula fulufhela tshedza tshawe u fhumudza ṅwana wawe mbilu yanga u suvhela lufu lu tshi ḓo u ḓela u ḓo wetsa o u tika u ḓo wela swika hune wayo takalela we wa ḓimu fulufhela tshilidzi kha vhone na mulalo u bvaho ha mudzimu khotsi ashu na murena washu Yesu Kristo amen. Kha ri yo wana mafhungo mapfufhi ane ri ḓo avhala kha bugu ya dziphisalema 46 u thoma kha ndimana ṱhukhu yo thoma u guma kha ndimana ṱhukhu ya vhuraru. Yone i vhalea ngo rali dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu kha riṋe ndi vhudzumbamo hashu, ndi maanḓa ashu khelwa. Ndi zwone zwine ri si ofhe ngazwo, naho shango ḽa shanduka, naho dzithavha dza wela dzimbiluni dza lwanzhe, naho mativha alo a tshi bvuma a vhila, naho dzithavha dzi tshi dzinginyea lwo sinyuwa. Amen. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Mathabama haya a ṋamusi a zwo ngo to leluwa u wana maipfi ane a vha one one a u khuthadza muṅwe o ṱutshelwaho, i nga vha i khonani na muraḓo wa muṱa, zwihuluhulu kha heyi nyimele ine ra vha khayo ya musi ho ṱuwa mme, ho ṱuwa makhulu, ho ṱuwa makhulukhuku. Fhedziha fhungo ḽa Mudzimu ḽi a zwi kona, ḽi a ḓisa khuthadzo yone yone ine i a ṱoḓea. U nga zwi amba wa ri vho lwa nndwa tshidele, lutendo vho lu vhamba, vho vuledza mbambe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Mafhungo haya e nda a vhala ndo a vhea fhasi ha ṱhoho ya uri ndi Mudzimu ḓe hoyu ane ra mu fulufhela, Mudzimu o vhoniwaho na nga vho Sara vha mu fulufhela. Ndi Mudzimu ḓe hoyo. Mafhungo e ra a vhala hafha, mafhungo a Davida. Davida we a mu vhona hoyunoni Mudzimu, a mu ṱanziela hoyunoni Mudzimu, a zwi amba a sa timatimi, a ri Mudzimu ndi vhudzumbamo hanga, Mudzimu ndi maanḓa anga, Mudzimu ndi muthusi wanga musi ndi khomboni, Mudzimu ndi tombo ḽanga, ndi thavha yanga, ndi mutshidzi wanga. Dafita o ṱalutshedza Mudzimu hoyu nga nḓila ye ene a ri a tshi vhona Mudzimu a mu vhona nga khayo. Mbudziso ine ya vha hone kha riṋe roṱhe mathabama mahaya ndi ya uri Mudzimu ane riṋe ra mu luvha, ane ra mu renda, ane ra mu rabela ndi Mudzimu ḓe? What kind of God we worship? The God seen by Vho Sara. Hapfi vho vha vha sa vha vha songo funzea, mara Bivhili vho vha vha tshi ṱalutshedza sa ye vha tou i vhala. Ndi Mudzimu ḓe hoyo? Davida o zwi vhona, a ri kha hoṱhe he nda tshimbila hone ndo vha mapakoni ndi tshi khou dzumbama zwivhingwi na zwoṱhe, mara bako a ḽo ngo vha vhudzumbamo hanga. Ndo shavhela bakoni, nda ḓi bva bakoni nda ya shangoni, mara hu na Mudzimu we nda mu vhona, we a tou vha vhudzumbamo hanga. Zwi khagala, Goliada a phanḓa hanga, mara Mudzimu a ḓa vha vhudzumbamo ha Dafita o livhana na Goliada. Mudzimu ane vhone ṋamusi vha mu ḓivha ndi Mudzimu ḓe? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri vha tuka vha ya wa, mara vho fulufhelaho Yehova u vha ṋea maanḓa maswa, vha gidima vha sa neti, a vha ṋea na milenzhe ya phala, a vha ṋea na phapha dza goni, ngauri ndi Mudzimu wa maanḓa, Mudzimu ane a vha na nungo dzoṱhe. Davida o zwi vhona uri na kha zwiḽiwa zwine a ḽa zwi mu ṋei nungo, kha zwoṱhe zwine a vha nazwo musanda o zwi vhona uri a zwi mu ṋei nungo. A zwi vhona uri u hone muthihi fhedzi, Mudzimu ane ene a mu shumela, Mudzimu ane a mu ṋea nungo. Musi pfumo ḽo mu sedza ḽa Saulo, Mudzimu a mu ṋea nungo yo u bva nga tshivhana a shavha, ngauri ndi Mudzimu ane a vha na maanḓa oṱhe. Ndi Mudzimu ane maanḓa awe ha kaliwi. A hu pfi ṋamusi a ḓo vha kha weight hei, matshelo a vha kha hei weight. Ndi maanḓa ane tshifhinga tshoṱhe vho mu fulufhelaho vha tshi a vhona, vha vhona a maanḓa ane a ḽa mulovha na mba mulovha na ṋamusi. Ndi Mudzimu ḓe hoyo ane vhone vha mu ḓivha? He ri khou amba nga Mudzimu we Dafita a mu vhona. Mudzimu wa Dafita a ri a tshi mu vhona, a mu vhona a muthusi musi hu na mathada ane a ngaho anea a ṋamusi e ra dzula ngao. Mara Dafita a mu vhona, a mu vhona na kha lufu lwa ṅwana wawe, a vhona Mudzimu fhedzi, ngauri musi ṅwana o no lovha, Dafita o vuwa vhulaloni hawe, o vuwa miorani, a ṱamba, a humbela zwiḽiwa, o ambara na khanzu yavhuḓi. Ndi Mudzimu ḓe hoyo ane vhone vha mu rabela? Ndi Mudzimu ḓe ane vha nga mu ṱanziela? Mudzimu ane a vha muthusi. Ndi soko tenda uri ee malume, hezwi vhone vha khou ri ndi muṱukusa, ndi na nungoi, vho ima hafha vha khou kona u amba, zwi amba uri zwori zwi tshi itea Mudzimu a replace nyofho dzine vha vha nadzo. Vho vha vha ḓo lila vha lila vha vhumbuluwa na musi vha mukalaha, mara Mudzimu, ngauri ndi Mudzimu ane a vha muthusi, a dzhena dzimbiluni dza vho ṱungufhalaho, a ri vha songo vhaisala, ngauri havha vho lwa nndwa tshidele, vho vuledza mbambe, lutendo vho lu vhamba. Ndi khou amba nga Mudzimu ane ri tshi zwi ambara ri hoyu ni Mudzimu u tou vha tombo, ane pfhi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba uri arali riṋe ra fhaṱa nnḓu kha tombo, hu nga ḓa maḓumbu o tou itisaniho ane aḽa vha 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 khou ambiwa zwezwi na vho nnyi ya re na zwidzina zwa hone, mara a tshi ḓa, arali nnḓu yashu yo fhaṱiwa kha tombo, a i nga wi, a i nga dzinginei, ngauri Mudzimu u ḓo vha tombo ḽa nnḓu dze riṋe ra fhaṱa. Mudzimu ndi tombo ḽa mivhili yashu. Naho zwi tshi ḓa zwi tshi vhavha, mara Mudzimu u ḓo zwi ita uri riṋe ri songo dzinginyea, u ḓo zwi ita uri riṋe ri songo sudzuluwa, u ḓo zwi ita uri ri vhone ri vhone Mudzimu sa Mudzimu. U nga ri kha vhalidzi vha masithi na vha magoba, vha famaḓi, vha makonḓelele, ri khou livhuwa Mudzimu nga kha havhanoni mukegulu vhe vha ḓivha Mudzimu. Mutshi ambiwa zwifhinga zwone wa zwi vhona uri ndi zwifhinga zwa kale, kereke ya Luṱere i kha ḓi tou vha hangei, iṅwe ya vha hangei, vha tshi tea u tou tshimbila. Ndi zwifhinga zwe vhomakhulukuku washu vha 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 kha ḓi rabela Mudzimu ane vha sa muḓivhe, mara havha vha ṱanganedza Mudzimu ane a vha wa makoleni, vhe vha si mu vhone, we a tou ḓa ra mu pfa nga madzheremane, mara vha mu tenda. Hezwi zwoṱhe zwine vha khou zwi vhona, mitshelo heyi ya vha mishumo ya havhaḽani mukegulu. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe nga zwezwo. Ndi tshi fhedzisa mafhungo haya, ndi khou nyaga uri vhone vha vhone Mudzimu ane a vha mutshidzi, Mudzimu ane a ri tshidza. Tshiṅwe tshifhinga u tshi zwi elelwa wa vhona u nga ri iwe hafho he wa tshila hone wo zwi kona nga nungo dzau, wa renda maanḓa au, wa renda nungo dzau, wa balelwa u sa vhona Mudzimu o u swikisaho hafhu. Nṋe nda ndi khou ri mafhungo haya e nda amba mathabama haya a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha nge zwiḽiwa zwo ḓiselwaho Gidioni uri a zwi ḽe a kone u tshimbila lwendo a sa neti, kha vha muṱa wa Masithi na vha muṱa wa Magoba, vha Famaḓi, vha Mashango, na riṋe vhoṱhe vhana vha mufu, na riṋe roṱhe vhaḓuhulu na vhaḓuhulwana vha mufu, kha ri vhambe lutendo holu lwe makhulu washu vha ri sumbedzisa lwone, vha tshimbila kha heinoni nḓila ya vhukriste vha si tende u kheluwa, ngauri vha tenda uri hoinoni Mudzimu ndi Mudzimu wa zwoṱhe. Mulalo wa Mudzimu u fhirisaho ṱalukanya hoṱhe a vhulunge mbiluni dzaṋu na mihumbuloni yaṋu nga Kristo Yesu. Amen. 166. Na zwi u ṱhuphaho kumedza khotsi u tshimbidzaho nga mautu na nga maanḓa wa swika. Ḓuvha ḽa yo huma, huno vhonana ṋaledzi he dza guma, u a u ḓivha. Ho sila yaho nḓila, a nga si ḓivhe nṋe hune wa ḓo tshimbila. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Nyimbo dzoṱhe dzi no khou imbiwa hafha vha khou dzi pfa uri dzi khou amba hu na lutendo luthihi lwe gugu vha vha tshi tenda khalwo. Luimbo lune lwo fhelekedza mulaedza vha lu pfa kha vese ya vhuvhili lu khou amba uri he ḓuvha ḽa yo huma wo no hu vhona na, he ṋaledzi dza guma wa u ḓivha na. Zwi amba uri u sa ḓivhi hafho fhethu kana u sa thu vhona hafho fhethu, zwi amba uri a u ḓivhaho u nga mu themba, a u ḓivhaho u nga mu fulufhela. Ndi hoyu Mudzimu we gugu vha vha tshi tenda khae. Ri khou livhuwa mulaedza, ri khou livhuwa maipfi a khuthadzo, ri khou livhuwa maipfi a ṱhuṱhuwedzo. Ndi a kholwa ho lutendo lwe gugu vha ṱuwa vho lu fara, vhanzhi vhane a vha thu lu fara na vhane vha khou lu fara lu tshi ponyoka vha ḓo fara vha isa phanḓa vha ita zwori memori wa gugu u tshile u ya nga u sa fheli. Ri ḓo ri ri tshi khou fhedzisa hafhanoni ra vha ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha tsini tsini na u fhedzisa hune ri khou wana vote of thanks and announcements, ndivhuwo na nḓivhadzo dzine ri khou ṋewa nga vho Mrs G Matshomo. Ndivhuwo na nḓivhadzo Mrs G Matshomo vha nga ri ṋea verse nthihi ya luimbo Tshifhambano Tshavhuḓi 5-6. Ndi madekwana dzinani ḽa Yesu Kristo, amen. Nṋe ndo ima hafha ndi khou imela u amba dzi ndivhuwo. Ndi khou pfa ri sina na maipfi ane ra nga amba. Ri khou livhuwa u tikidziwa ngo rali. Ri a zwi ḓivha zwo uri ndi vhanzhi vhe vha vha khou tama u ḓa, ngauri kha vhathu vhe vha vha vho no vha hone, vha hone vhathu vhe vha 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 tshi ḓa vha tshi vha ṱhogomela vhane vhanga vhane nda shuma navho, na vhone vha vha tshi ri na riṋe ri khou ḓa ra ri a vha na a huna hune ra ḓo vha vhea hone, ngori gugu vha vho no vha na dzi khonani na kha havhaḽa vhathu vho pfhi dzi home based carers. Ndi vhaṅwe vhathu vhe vha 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 tshi ḓa na vhone vha tshi funa badi u dzula vha na gugu. Zwino nṋe ndi khou ima hafha ndi tshi khou ri ri khou livhuwa vhathu vho kona u swika, ri khou livhuwa vhathu vho kona u ḓo lila na riṋe, ri khou livhuwa zwe vha kona u ḓiṋea tshifhinga tsha uri vha litshe zwoṱhe zwine vha khou fanela uri vha ite zwone, vha ḓa vha vha na riṋe hetshi tshifhinga tshine ra vha natsho zwino ri tshi khou lila. Ndi tshi khou ri riṋe vha Masithi ri khou ri yowe mukgopa o muhulu o wile, ditaba tsa lla motšhokgošogo. Ndi tshipedi tshine tsha vha tshi tshi khou amba uri muri muhulu wo wa, muri muhulu wo wa zwi amba uri dzi thavha dzi a lila, dza lila mutshokhoshokho. Zwi vha zwi tshi khou amba uri na manoni mahulu a vha a tshi ri ndi ḓo dovha ra kivha gai ngauri muri muhulwane wo wa. Zwino riṋe ri khou ri riṋe vha Masithi ri khou livhuwa thikhedzo ye vha ri ṋea yone ya uri na riṋe ri khou ima ri tshi ri mukgopa o muhulu u wile, ende ho mukgopa o muhulu u wile a wo ngo wela riṋe vha Masithi fhedzi, wo wela roṱhe na community yoṱhe na mashaka oṱhe na dzikhonani dzoṱhe na vhathu vhane ra vha vha ḓivha gugu. Zwine nda nga amba zwone kha announcement ndi zwa uri mbulungo yashu ri khou i ita matshelo, ri ḓo bva hafhaḽani hayani i khou thoma nga 6 o'clock hafhaḽani hayani. Ri tshi bva a ri nga ḓo ya kerekeni sa musi vhathu vha tshi zwi ḓivha situation ya zwino, uri a ri tsha vha na fhethu hune ra ri ri khou kuvhangana ndi kerekeni, ra vha ri na bogisi henefho nga ngomu because of COVID-19. Zwino zwine ra ita zwone ndi zwa uri kha kerekeni ya Evangeli ya Luther hune miyanga vha dzhena hone, vha ri ri khou bva haya, ri khou bva haya, mushumo u khou thoma hayani 6 o'clock, ri tshi bva ngeini hayani nga 6 o'clock ri khou namba ro livha mavhiḓani Mbaleni. Vhafunzi ri ḓo vha ri navho vha ḓo ri tshimbidzela mushumo washu henengei mavhiḓani Mbaleni. I think ndi zwenezwo, a thi kholwi uri hu na zwiṅwe zwithu zwe nda sia kha zwe nda fariswa zwone nga dzikhaladzi dzanga na vhakomana vhanga. Zwine nda nga amba zwone fhedzi ndi zwa uri vhathu vha ḓo tshimbila zwavhuḓi, drive safely, vha dovhe hafhu vha vhuye matshelo vha ri dzhoine musi ri tshi khou ya Mbaleni. Mbaleni ndi hanefha Ṱhohoyanḓou, a hu tou vha kule, phanḓa ha Phangami, ri tshi tou fhira complex ya Phangami ri khou ḓa mavhiḓani a Mbaleni. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa ndivhuwo na nḓivhadzo. Na nṋe sa mutshimbidza mushumo ndi khou tama u livhuwa mutshimbidza mushumo. Kha ri fhedzise mushumo uno. Zwoṱhe zwa ambiwa vho zwi pfa u bva tshe zwa thoma ho ambiwa nga vhuhulu ha gugu. Ndi ngoho Vho Matshoma vho amba hafhanoni vha ri ho wa muri muhulu, ende ri a zwi ḓivha uri muri u kaliwa vhuhulu hawo musi wo wela fhasi. Mara zwoṱhe zwi amba u bva mathomoni hafha ro zwi pfa uri vhathu vhuhulu ha hoyu muri vho vhona na musi u tshe wo ṱoka midzi fhasi, na zwino musi wo wa vha kha ḓi vhona vhuhulu hawo, ende vha kha ḓi isa phanḓa na u vhona vhuhulu hawo. Ri ḓo ri ri tshi khou fhedzisa vese mbili kana ri khou isa phanḓa na vese mbili dza tshifhambano tshavhuḓi, ra vha ri khou wana vho Mrs R Muambadzi vha tshi khou ḓo ri vaela mushumo nga thabelo. Mrs R Muambadzi, ri fhedzise vese mbili dza tshifhambano tshavhuḓi. Rabele. Nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Muṋe washu ri khou dovha hafhu ra vhuya phanḓa ha khulunoni yau ya tshilidzi, khulunoni yau khethwa khethwa nga ano mathabama ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwihulwanesa ri tshi ḓisa dzindivhuwo, dzithendo na zwikhoḓo kha iwe Mudzimu, iwe ane a vha nṱha ha zwithu zwoṱhe, iwe wa vha u nṱha ha phurogireme yoṱhe, iwe wa vha u nṱha ha sevisi yoṱhe. Ri khou livhuwa uri ro u vhona Mudzimu wavhuḓi, ro vhona vhuhulu hau, ra vhona tshilidzi tshau kha mushumo hounoni wa tshihumbudzi tsha mma. Muṋe washu, ro vhona u fulufhedzea hau ngafha ngafha, ra vhona uri arali ra u ramba nga ngoho zwi a naka, nga ngoho zwi a tshimbila zwavhuḓi. Ri khou livhuwa Mudzimu wa tshilidzi. Ri kha ḓi livhuwa na fhungo ḽo bvaho nga nḓila yeneyi ḓuvha ḽa ṋamusi, ḽine a ḽi bvi ḽa vhuya fhedzi. Musi ḽo bva ḽi a vhuya na vhavhili na vhararu. Muṋe wa tshilidzi, tonda u shudufhadze muṋe wa fhungo, u ḓi mu engedzela na nga maḓuvha a ḓaho. Muṋe washu, vha muṱa vha kha ḓi isa phanḓa na u dzudzanya zwivhili zwiraru zwo salaho zwa u fhelekedza miyashu makhulu washu matshelo. Ro vha ri tshi humbela iwe Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, u vha humbudze zwenezwo zwiṅwe zwine zwa nga vha zwi khou skipa mihumbuloni yavho, uri vha kone u zwi dzudzanya nga dzi awara idzi dzo salaho. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, uri hononi mushumo u ṱuwe yo khunyelela zwavhuḓi matshelo nga nḓila ya tshidele, musi ho bvelela zwoṱhe zwe vha vha tshi khou tama zwi tshi itiswa zwone. Wo rangwa phanḓa nga iwe Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, sa zwe wa vha fara nga zwanḓa zwau, nga tshanḓa tshau tsha vhuthu, Mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo, vha ya vha tshimbidza mushumo hononi nga nḓila ya tshidele ḓuvha ḽa ṋamusi. Riṋe ri fulufhela na u tenda uri na kha matshelo iwe Mudzimu u ḓo vha u kha zwoṱhe. Ri khou kumedza ḓuvha ḽa matshelo na zwoṱhe zwine zwa ḓo vha zwi khaḽo zwanḓani zwau. Hezwi zwoṱhe ri khou tenda zwa uri u ḓo ri itela zwone, na zwiṅwe zwa ra si zwi bule. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu, wo ri fhaṱutshedza ri tshi dzhena, ri na fulufhelo ḽa uri u ḓo dovha ri fhaṱutshedza ri tshi bva nga hoyu muṋango ri tshi ya mahayani ashu o fhambananaho, u ḓo tshimbila na riṋe. Hezwi zwoṱhe ri khou tenda uri u ḓo ri itela zwone nga dzina ḽa Yesu Kristo ḽa maanḓa. Amen. Ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho kona u swika kha hono mushumo we ra vha ri khou humbula ḽizhaka nḓila. Vha ḓo tshimbila nga mulalo, vha ḓo tshimbila vho tsireledzea. Ra dovha hafhu ra ṱangana matshelo ra yo u fhelekedza mukegulu. Ndaa. Na ndi vhonye vho fhiraho lufu nge vhaḽa ngeise ya mavhiḓa vha tshi khou renda Jerusalema liswa u ṱanzwiwa nga malofha a ngwana vha tshi dzhena kha Jerusalema liswa. Oh, ṱanzwiwa nga